Hallo. Hei. Jeg halte vi færre bare i gongt. Gå tid øll. Vi er ikke bare menn. Jeg halte ikke at vi er 20 kvinner og 230 menn. Så vi er jo heimabana. Hjertelig velkommen til disse folkehelserådstøvnene som hesa for spyr. Hvordan hever du det med? Så husker man kanskje hvor skal man bruke 4 timer enn settene på Sverige. 2 spurninger. Vi talte sikkert at vi tar det godt. Vi vet at vi er i hovedsaken og naturlige klocher og størster og flotter. Ja, faktisk god skava til et kvart samfunn. Men spurningen han vil sette til kanninger viser at menn generelt er verre 4 helselige enn kvinner. Vi tar da en serlaknan Jens Andreasen og i utvarspen i Joar sier at føriske menn er i særlige storon helsevanta og at ivevekt og lytel rørsla er høvesårsøkjen til det. Men tannparsten og nekv meira, tår jeg lova, vet vi nekv meira tar vi der og lio her sennaparsten. La dere bare færa i gongt, og en bæge landstyrskvinnan og i helsemalen og formøveren og i folkehelseran og få året, så fer Hamra Don at rysta sin drøyakken. Gjør så vel. God dag. Jeg heter Ulla Tullia, spiller en rockkonsert, men det er ganger. Og for å spille 3 løfyrdinger. Og til jeg synes ur tog som akkurat tonleidje, Hamra Don, til sort folka, rock, sakner og anna. Og det første leie vi spiller fyrdinger er Snæpjøden, og han er så ganske en som var vel fyrre i 1600-tallene, vet jeg at han gjør det kriminellt, og så måtte han leva i fjøtlen og i 3 år i Sore, så han er kanskje vel fyrre lukket at han har 3 år. Men jeg vet ikke akkurat til oppskriften og det. Snäpjøtne vaknar i jolada, nu vet komen Skal jeg sida ensam atler her, kaldur og svangur i fjallsins lån, kaldur i fjallsins lån. 4 turre kløte i kom og med og kom. Skal jeg bøta fire min kærleika og vera setter i bolt og jan, setter i bolt og jan. Høye Herren og hiare kom, han fylla skulde sitt trå. Vil det med at det klintra i duv og råk, og seta mot luiv og i vanda fer, mot luiv og i vanda fer. Og stånder fyre orja, tinge fyre hjärstans gav og blei ver. Og dømdur ettur djana lov, men fotan og gav i pena svar, tar frileisan gjør det med.
Jakstrabur mævur I ögni væri, men teire få am je ei. Og I hålum og råkun je goima mje vil, je fralsur føtter føringur vær, fralsur føringur vær. Og tulja han månne ein batur I horven det vær, og I nästa grund flyttur ut av skalan, farvel mot land, mot I fjå, mot I baden, snäb I etne färdig ner. Farvel mot land, mot I fjå, mot I baden, och snäb I etne färdig ner. Tusen takk for det. Og Snapjad han var han måtte rymer förrjun och kom onka till atter och så kanske att det inte var där rätta hålla sig form göra något kriminellt och bygga fjällen, men det kan onka göra det hvis man till extremsport. Och som sagt så hörde jag till nästan bara men är några damer här alltid. Och han nästa och spelar en dansk visa om en dam som heter Kirsten Pil. Og läge heter Kirsten Pils Kilte. I gammelängs forsvunne tid, der var en deilig pige. Hon var så god, hon var så fin, hon var så from til lie. I krucifix I hytten stod, for det hon alltid nälte. Når månen nedsitt I aftenblod, på krucifixet välte. En gang hon gick I tette skov, og festades sitt øye, imens hon sang sine frelsers stod, på stjernen I det høye. Da får hon vil på spede fot, og tørsten henne plager, til sist hon blev I hos og mot. Hon græd og seg beklager. God hvor ledes kommer jeg I aften til min hytte. Jeg en forfeilet, det har min vei. Jeg kan ei få denne flytte. Jeg så tørstig og herre, ei aller minste dråpe. Kun ville dyr og spøkelser, god vad kan jeg håpe. Men se var den som tror på Gud, den hjälper han I nöden. Var tåren fallt etter vel sprang ut, og lå I aften röden. Da drakk hon av det klare vann, og fulgte bølgen rålig. Den lete med sine blomsterstrand til Kirstens lille bolig. Kirsten hviler søt I blom, I gravens arme milde. Då kommer hon
vær midna stund og stirrer på sine kilde som hennes øyne den blå som hennes blikket den blinker kom I som gåter ovenpå se liten Kirsten vinker. Tusen takk for det. Og takk så et le atret, og han tykker færre I gang til at finne det av hvordan helsan tja månen I førgen. Og hette så eisne om en føreska hetje, Nils Øyer Poll, og hette om hans herra søster Fyrheim. Han kom jo ikke hjem etter. Han gikk borster, og leie etter søster løta. Kallt och Jesus rönt var en likam sökor och här och stå du fast av fötra grund nu tog min tog komma skall vad Efter tut och ina sätjer och teimar Vatten det extra låg Efter tut och ina sätjer och teimar och grå öjen strand nu lagnan sätter syne sig och vill du vita viner mun fusse suste du människa och och fast under foton era I mig och ljóse stötjas mig och vad du vill I extra låg efter tutorina sätjer och treimar och vad extra låg efter tutorina sätjer och treimar
Efter tutuina sätjer och dreymar och vatte vind i axlarna efter tutuina sätjer och dreymar du vatte vind i axlarna efter tutuina sätjer och dreymar. Tusen takk for dere, og så må du ha en god stund nå igjen. Flott. Takk for tid. Så fær Siri Stenberg, landstyrskvinna i Helsemalum, året. Gjør så vel. Jag går inte ett så mål. Först allt jag må tacka för det fantastiska tonlägen. För mig är det Guds försörjelse att inte bättre för hälsna än god tonläger. Men jag ska bjuda till utlån välkomna, både mannen och kvinnan. Hjärtliga välkommen om man och showen hos det. Nu Folkhälsorådet varsper jag också ett ämne som kanske inte alltid för så något runt och till hälsan till mannen. Jag vill även feje om bära till under ranon en tukk för att jag sätta akkurat detta målet av brettan i det. Och jag ser fejen om att finns i hövd att bära några år fram och sätta stånarna och inte minst att få hövd att höra vad vi först fram av stånen i det. Till skrejen är fyllt, vi ser avhåverton och vi kommer till framlån, placera skilagån, kvinnon och mannen och i utlån altre, bara ute och hemma. Och till oss ärade gäst från Danmark, en varm välkomst till dig, Jakob Uth, från Universitetshospitalens Center för Sundhetsfaglig forskning. Jag hoppas du kommer till att nå ditt uppehåll här på öarna. Till en dag helt särskilt att stanna här och roa om hälsa framför en slukare fyllt som i det. Kinsjaunen öjliggör, men vi överton förtängde, så att säga. Jag har alltid till kjoltan jag har varit och så gå en honton, med så några män. Och så måta ändamålet till åkon och ästen till Folkhälsorådet och Rötje. Till ändamålet vi hese rastövne var just att få till män att komma och lusta och vanande lära synter om detta allvarsmål. Evne män och hälsa till ästen ett fokusöke och nutja jaunstøvpolitikken som landstyrskvinnan i Almannamalen Egon Samuelsen har lagt gjort. Och i hela tiden politiska sjånekan ästen snära hända Och krav eisen i luktingen någon området mål om hur jag bättre kunna rukka mannen ta ett vivuker på sjuke och hälsa. Jag ska självant anse efter inte måla mynterna för dukka till nog tar flesta män leva ett hälsogott och virkeliv och i stor tronai. Först män tidsast eisen att leva väl i muntliga män ärastande och i utlom förum så lever där lodfastliga lunche och eisen långre än flest män i öron London. Men ta kärste ikke borstår at eisen i førjon lever menn stittre enn kvinner. Og om dere hittar etter de store folkesjukene, så det flere menn enn kvinner. Men røytja verre, og flere via for nok, og forbruket av rostrekka eisen hekre. Og hvis jeg går flyttet til de som velger gang av etkene til løsens skoggasuje, så det eisen flere menn enn kvinner. Og noen dømme. 40% av timen som får vittjer for rostrekka og rosevnes tropleggere menn. Det pjøsja betyr at det akkurat så, at det kan også godt være man ikke stående og vel å finne kvinner. Men for hver kvinne som tenker liv av seg, så ser man eisen trutja menn. Og spørst av Herbergen, så kunne jeg fortelle at så å si at bare menn kommer godt. Langt at de fleste tog bedre urvise og bedre enn ikke hese menneskene. Korset reiser til han dekrasserer togjende spurningar. Hvordan ber det til og rønte være at lodfattig så skreft mellom kynene?
Og menneskelige det eisne tungt, til å må hugsa hvordan dere eisne får hjelp til som mennesken som onkersvengna kommet og trobla stor. Her nok for mist løskoska, mist år, som dere ull og som samfunnet kunne nå til godt av. Sedan i det skulle dere eisne høyre salarfrøyngen Sona Poulsen, holaja om salarhelse til månen, en som nok for gåar framlor Men vi får dette mer å komme vi noen eklengen, eisne ut fra egen røntgen. Jeg har både mann, son og pappa, og noen vinfolk som menn. Her har vi eisne noen starsrønter og ahoa for jeg som fyrbrygt. Og et svære av mange til at menn evige optimister. Det gonger ivor, eller jeg har det bedre nå, vanlige sværene og på spurningar om helsestue. Men haldas nok sagt at helsan bedre enn hun verleggen hun Så tycker kvinnor i salen som har opplevd menn ved krymsjuke, tycker också helst at dette kan ikke passa. Så tar märken allt annat än optimistiskor og grav utelhorst om at vi mannflo og så vidare. Men frakreingen at ta et verlig vant i affär så kommer helt mekanismer i spil. Sjuka kan for menn være et tegn om veikleika. Og hovast okker hava flott og gå langt av lei til det kommer til kjensleiklotor, så det øypåre at fleste menn ikke tøyma av fåast vid kjensler. Pøyna og andre styktene vil skumpa i bostor til det fåra mannen og jeg løsa sine oppgaver. Det gonger ivor. Moran vil grå seg tulja. Og enda det kan man høyra at dere fostra drøntjør ved å si vittar at verlig drøntjør gratis og tar rastkjør hvis det ikke viser kjensler. Og dette skapar en ansung. Hos menn meira sjukjør enn kvinner, så færer det kjoltnare til lakna. Og ta der færa, så færer det eisne ofta for sent. Der søkja ser nok minimum stål til det få værende sjuke, og då er verre i halda skil og heileveie enn kvinner som kommer i sånne stue. Avleggingen kan være at det trekker seg og ofta lever meira isolera ved sin avbjørn. Og i okra grannalånton har vi imska rønter vi gjort der for å få menn å ganga meira rekkeliga til lakna. Og lysingar og faltar er gjort og heimasøyer vi allsins tilfære framleit der, men det har ikke haft de store effektene. Men eit rikkai. Og det var lysingar som var retta til kvinner om å få at herre menn affæra til lakna. Altså, det viser ikke at skal du få en mann affæra til lakna, så skal konan be der. Eller skal dotteren be pappan släppa seg til kommunlakna beina ved. Men hver så vi tar med mannen som ikke har kone eller dotter av minnet der og affæra til lakna, og de som av imiskon årsøkken ikke langer har det store sosiale nettverk. Jeg les for noen år siden en grein om menn som har vært i jungen slit i perlanden. Her har 30% større muligheter for å få alvarslige hjertesjuk. Og årsøkene som granskere visste jo var særlig avhåverdt. Og årsøkene var helt einfalt at mennesker grunnleggende en sosial vera, og tog det rett og slett åsunt for mennesker å være for noe ensamhet. Og just det som vi vikjente har menn til markant troplare enn kvinner. Så mange måneder perleie eneste steg her det kunne ha inneleika, nærløyv og vise turv og omsorgen. Det kunne der ikke samme hatt sammen vi måneden til fotball eller arbeidsplassen. Tog rekar ensamme kanskje herre til å være sjukjør, og i siste enda eisne oftast dødja for enn kvinner. Dette kanskje en herskjum bite av svultja en frutjata. Men til nok som å kunne gjøre, og til nok som å kunne gjøre for å fyrirbrytja at dette henter. Fyrsta fet å komme hessa rastøvna og få gåa vitan og råd om hvordan ståan og hvor vandar det, og her vi øtja tilvitanna om lusførslig. Og hvordan man kan leva sitt liv. Mot innskjer ikke at dere fokuserer alle orsker på å finne sjuke, men dere lærer nok større dent for at dere kunne gjøre for å fyrirbrytja sjuke og for å ha et godt liv. Det er så ser nok som dere kunne gjøre hver skjer. Enda malig nok mer fyrirbrytjing, sammen vi opplysning om når man virkelig skal handla og søke seg lakna hjelp. Det skal det være åttandral. Folkehelserådet har gjort en mengde arbeid av varspa jøs av salarhelsene. ABC for salarhelse rukker nå via kring landet og til gledelott. Eisen i hesen høpe områdende å hugsa mennene inn.
Jag huxar människa som en end som bara teler kropp och sval, synd och skinn så att säga. Och eisen i tog höpe kan det vara tropult att vara med. Det snurrar inte onkers vägna om att sunna löve och goa löve må renna samman för att männa lövskoskarna. Da jeg grev kaffebåret og gjør området et evne om menn og helse, så fikk jeg kanskje sindre spillene til en vimerking at kanskje være helseverst ikke for ut. Men at ens og utbygging av skipene sett i årene til just huske jentene og kvinnerne bedre, så helseverst det samme. Hvis er jeg ikke ordentlig samt ui, men det en vidkommende spørninger. Kanskje se og gjøres noen av at store parter av startsfolkene eisen kvinner. Gamman ui chatten i helseverkenen søvelig, og det framvegis såleis at dere skulle vite at de sjuke helsetjenester. I så måte halte jeg ikke å skyne i midtelen kvinner og menn, men til jernbjøs tjeneste et eamal. Men hinveien, så har menneskene mange sett i årene vært han, at dere bjøver altså flere forebyggende helsetjenester som folk som i vantaboltje for å gjøre sjuk kunne få. Kroppssettinger et døme, som helt vil ikke gjørs måneder av, og da. Til nå så det bare jenter som har finnet bjøa HPV-kroppssetting for lumorhalskrabba. Men det har vært brøtt, så i år ferger undra vikka tilbøye, så det eisene kommer at omfatte drøntjer. Og det har alltid ser godt tilbå. Forebyggende helsekanninger i eisene, et nå i samband med bandspor, og ut det første årene til bottenen, og til rukka omkorsvengna mest kvinnen. Ta vi vært eie hilde ved mammon, og greie utlom førerne gjør oss fær om oss åtilvita skapa en ojavnstue i helsetjenesten. Og greie eisen gjør oss større omeg ved å få dine menn at ta helsene i olvara, og hente rasten ut det hever akkurat det endamålet. Så jeg fer sammen vi folkehelserannen at enda vi spørningen, hvordan jeg har det med vår, og håper at dere får god svær og på det i det. Og takk for det, og ønsker dere utlåne en ordentlig gode rasten. Takk for det. Takk for det. Så det Magne Mår, formøver i Folkehelseraden. Ja, velkommen ut sommer, og deilig å sitte en avstående ved en fornuftigere kjønnsfordeling. Og hver jeg snakker sinter om hvordan stuen ser ut, men eisen mer at dere har hukset seg avstående som og til. Og her har jeg en mynd av hva at medveren innenfor ble designet over til, vi så innan tog. Og jeg har innrettet et samfunn som ser sånn ut, som paradoxalt nok at de største helsetroblegene som dere har i det i årsak av løvstille, 40% av utlånssjuken. Utlånssjuken i det relateret til løvstill. Så kunne man spørre, skal man ikke bruke 40% av pengene som til helseverket og på løvsesprøytinger, hvis det er troblegene litt. Det kan så standa åsvære, men och hött genom avstövne i 2016 så var den första här också sätter fokus på kroppsliga vändning som vitcher av sjuke som med andra Sundhetsstyrelsen danska hälsomyndigheterna nu säger att man skall till vetenskaplig evidens för att 32 kroniska sjukor eja över vitcher där i kroppsliga vändning. Så spekliga börjar man att förförska sig den vägen och till så näga som åker av arbeid vi er vis. Åker hukses av rastøvner eisene som startskott til et evne som åker meta relevant. Så man ikke bare hever en rastøvne, og så tar rastøvnen ferdig, så får man heim, og en tror jeg det er at som man glemt alt om det. Ofta så er det. Så åker markerer eisene av sinter av hvem vi åker atla vi hessen rastøvnen. Jeg vil bare vise noen tøl som for USA. Og dette her sort time travel som man får gjøre nå. Så nå fotograferast at det ikke vel urslit Hillary og Trump sa der fordeling hvis det grivast.
Men att det är ett överled övervägt. Och nu får jag spåla från 1945 till något år så igen. Och fram till år 2020. Så får jag färdast som en tyrmaskin. Och det som det var så att det är lite brötast markerar hur nog övervägt växer i USA. Och det som händer i USA är det som händer här i Europa och det så är och av allt för halvt till globalisering. Ja? Så nu färger att färra sig center och nu är det i 1905. Det är nog långt sedan så igen. Så kört växer i övervägt. Alla stän i världen. Och nu är det fast tutja. Här så gryt så staden här där ständer ringas till. Så är 3 kvar personer markant i övervägt. Och vi ska gryt att det stöd någon här och i förhåll till lustsjuker så har jag sort element här som först visar håll 5. Tutjar sajten, ja. Och nu är det 2028, så tingen är nog värre vid det. Så snack om som amerikanska stater här är 45% av befolkningen. Störst övervikt. Så vi relaterar det till prevalensen av sjukdom. Så tycker jag ju viskar lite ner, ju högre prevalenser, ju högre förekomster av imiska sjukdom, typ 2-diabetes, hjärta-kärlsjukor och övervikt så ut att hänga samman. Och vi ska så bryta övervikt och köra inaktivitet, fysisk inaktivitet in. Ju mer liter ner, ju fler inaktiv folk är det. Så ser det ut som att här folk är mest inaktiv, här har den högsta prevalensen av hjärta-kärlsjukdom och av typ 2-diabetes, som säkert kostar förska samhällen 400 miljoner årligen. Nog. Övervikt, vi själva ser, vi så extrapolerar dansk töl, kostar 200 miljoner för förjar, kostar ena år. Så, hur så ser det så ut i förjon och göra kanningar årliga, och hit tycker att hur kvinnor och män ser ut, så tycker att övervikt är växande, trobladje i förjon, annars och i öronparsten av världen, eisen i Afrika, eisen i Asien, är i stinsen i övervikt, inaktiviteter växande. Så är det hälften av förska kvinnor normalviktiga, medan övervikt är 2-3 med förska mån. Och det är den vägen som utleverar en gång vid det. Så ett litet studie här som var gjort av några kollegor som kommer av Rydsjukgrusnen. I mån till typ 2-diabetes så hade det en bulk av folk som hade typ 2-diabetes. Det var överviktiga. Ongen av dem hei allvarsliga sujusjuker. Ödla av dem producerar stadigvæk insulin, det finns inte insulin som vi kör. Och det har haft typ 2-diabetes i mindre än 20 år. Det blir så delt i 2 bolkar. Här några finns standard care som är det som danska hälsoverket veiter vid verande löte. Hine finns eisen till, men i det finns det eisen fysiska träning och kostbrödingar som terapi. Og hvis jeg ikke ursliten av det, intervensjonen er det U-turn, så er dette langt til blodsukkeret. Dette er det som sier hvordan vel man regulerer sitt blodsukker. Og her så tykker jeg at ligger man over 48 her, så har man type 2-diabetes, klinisk sett. Så tykker jeg at standard care, her hender ikke det store. Det er så, og vi har som før behandler folk, i forhold til hendaparsten, som ikke har særlig stor utslitt. Men hvis vi kan kombinere standard care, vi U-turn intervensjonene, her det trener og får kostvidger, ja, men så er det et markant fall som viser at man har en bedre sukkerregulering. Man kan så råkna ut hvordan effektivt det er. Og da stender numbers to 3 2,1, så betyder det at for hver eneste person som er frisk, eller som har et fall i nusli av diabetesmedicin, så ska man behandla 2,1. Så för kvam 2,1 person som man behandlar, vi lustusbrödingen, vi kostar rörsle, supervisera, systematisera, så får man en friskan person. Och
eller en som har et fall i blodtrykksmedisin, eller diabetesmedisin. Og for hver 2,5 personer som man behandlar, så får man en friska. Så dette er rettelig imponerende, og tog det eisen den veien som helseversk og i den moderne samfunnet er ved, at man må hugsa øves. Her er et godt døme vi en sort sammenbering av tversnittsstudie som er gjørst av 70 år gamle mannen som er i åtrenere, fysisk åtrenere. Og så man tidlig 70 år gamle menn som har spilt fotboll alt sitt liv. Sikkert av tilvilt, eller at de kanskje funnet gleden av som bøtten, og så har spilt alle veien opp etter. Og så det 30 år gamle menn, så er det 4 år måned med mennene her, og så har vi målt og på balanse. Hvordan går jævn var her disse mennene. Og så at det er blevet eldre, gjør en veldig jævn var. Kombinerer vi fattelig muskelstyrke, kombinerer vi vanlige beinagrind som gjør at risikoen for at dette brått og skjønter endte sånne og så videre grad hva det hender. At nå ta. Hakkere, ja. Så kan du faktisk andre måneder med 70 år gamle treneie og 30 år gamle åtreneie. Faktisk i forhold til balanse kan du så vinne 30 år av aldring via halda de fysisk aktiva jøgnløyv. Så ser man så snakke om styrke, og så er det pointlott for de 30 år gamle mennene, må man sige. Så er det 70 år gamle trenere lika styrke som de 30 år gamle og trenere. Så helt jo gane ravstøvende i 2016, her hadde fokus på ABC for salig helse som landstyrskvinna nevnte, og vær akkurat startskått og på til verskattlandene, som kører øyelig vel nå, og tikk for høyre synder om til ravstøvende mer i år, eller om man lødde. Og grøtt igjen ravstøvende i fjør, som var i en norrlandsk fellesskap som heter NRS, som Folkeheiser i vi i. Her hadde jo fokus på røyking og rushender og alkohol, og tog hugsa jeg viser deg noen tøl her, som er fra de siste folkehelsekannisjene som dere har gjort. Dette kanninger som er gjort der årlige, helt til 2002. Så har tallet av røykjaren omgående vært lekkere. Det er folk som røyker dagliga. 20% av de første voksne røyker dagliga. Men kvinnorna er dock helt nere 15%, men mennene er litt helt opp mot 25%. Det er noen utsving i kanningen her, men det er et fall i disse periodene, men det ser ut som at det er homast en måned mellom kinen. Så det er mer eller mindre til. Hva skal man så sette fokus på? Og som det ble nevnt, flere først og sluttjukker at krabbemannsjukker generelt, typ 2-diabetes, er sjukker som først og fremst, men som i større mån har ræka menn enn kvinner. Og i mån til andre vidskiftet, det tror jeg helsa er øyla sammansett. Helsa er øyla nok relateret til eisen til den sosiale støve, og tror jeg det er eisen deilt at allmannarøy er det. Tror jeg at et av viktigaste prediktaren for ohelse er den sosiale støve. Og hvis du ikke at hvordan dansk bød klarer seg i skoleskibane, i folkeskole og mina med, så i 2008 da finner jentene 0,5 bedre i karakterstig enn menn enn drønskner. Det er vokset nå til nesten et helt karakterstig. Så drønskner klarer ikke måneder verre enn jentene, og tog meg noe at det er noen tendenser at homa som kanskje gjør at joggfon i middelen menn og kvinner kommer å vekse av de helslige økene. Så jeg valgte å sette fokus på dette øke i disse rastøvene her, og for nå om man har løtt å høre om trening som vittjer av prostatakarpa, og for eisen jeg høre en videofyrlester etterna fra en amerikansk professor fra Stanford University som folkehelser i samstarve vi, og i en av verskattland som de kommer høre om 17 år. Så kommer vi ha Sunna Poulsen som kommer å reflektere sin om det salige helsen til det første mannen, men den siste personen vil løsnorientere hva kunne jo eventuelt gjøre vise vidskiftene. Arne Vatnhammer kommer at snakke om å sette seg mål, og hvis det er noen som vet det, så er det han.
Monica kommer at snakka om ABC-verskatlarna specifikt for menn, men kommer at gjøre det samme vi tvær med føreske måneden, omboende tvær aldersbolkar. Og så kommer Olav Ellefsen, han formøver og Jaunstuen-øntene, at diskutera sinter om det Jaunstuen i Helseøysenen, og hva kan man gjøre ved det. Og for enda tiltaker vi at gjøre en folkehelseviruslen som kan gjøres av hver nær. Det var det som jeg skulle si. Fantastisk at så deg og hjertelig velkommen Øtsson. Det var det. Så eier Jakob Ott Pattlen, og som Magne Moore sier, han doktor og granskare, og han fer særlig at ta seg om venjing som vittjer av prostatakrabba. Ikke vel? Mange tak. Kan I høre, hvad jeg siger? Nogen kan? Du kan høre det. Nu er den der. Tak, og tak fordi jeg måtte komme og fortælle lidt om blandt andet træning til mænd med prostatakræft. Jeg har et par emner, vi skal igennem i dag, men jeg kan starte med at sige, at jeg hedder Jakob, som der er blevet sagt. Jeg taler ikke færøsk, men I taler jo dansk, men hvis det går for hurtigt, eller jeg taler utydeligt, så sig lige til, så skal jeg nok prøve at gøre det anderledes og bedre forhåbentlig. Jeg har et par emner, vi skal igennem, og jeg er ikke sikker på, hvor meget af det Magne har sagt, men jeg tror ikke, det er helt det samme. Men vi skal se lidt på det her med at blive ældre, og hvad betyder en aktiv livsstil så? Og så vil jeg kort fortælle noget omkring, meget kort, hvad er det Sundhedsstyrelsens anbefaling for fysisk aktivitet, de er. Og det jeg så forhåbentlig kommer til at bruge mest tid på, det er at sige noget om, hvorfor er der nogle mænd i Danmark med prostatakræft, der løber rundt og spiller fodbold. Giver det mening? Det tror jeg, det gør, og det håber jeg kan få jer til at være med på og tro, at det er en god idé. Også for andre end dem. Undervejs så får jeg brug for, at I er en lille smule aktive. Så det håber jeg, I er med på. I skal blandt andet på tidspunkt op og stå, og ned og sidde og op og stå. Så er I advaret. Nå. Men først det her med at blive ældre, og hvad sker der så med kroppen? Synes jeg lige, har mistet forbindelsen her. Hop, haha, nu havde jeg mistet ikke forbindelsen. Nå, så blev det afsløret. Men altså, det her det er jo en typisk færing, men det er det så alligevel ikke, det er Arnold Schwarzenegger, og det jeg vil sige med billedet, det var det, der kom lige bagefter, det er, at aldring, det er noget, der sker for os alle sammen. Og jeg tror, han vejer cirka det samme nu som dengang, men det er selvfølgelig mere fedt nu og mindre muskel. Så hvad betyder det? Det betyder, at han ikke kan slå lige så mange ned, men sådan, hvis vi overfører det til os andre også, så sker der lidt det samme. Når vi bliver ældre, så bliver vi lidt mindre stærke. Vi får lidt dårligere iltoptagelse. Det vil sige, at vores kondital bliver lavere. Og lægger man de to sammen, jamen, så har man en reduceret fysisk kapacitet. Det har Arnold også. Men jeg ved ikke, om det er hårdt for ham at udføre daglige gøremål endnu, men det bliver det på et eller andet tidspunkt for ham, og det gør det også for os andre. Hvis vi ser på, hvad er daglige gøremål? Nu bliver det lidt småt det her. Men der står sådan noget som at tage tøj af og på, at gå på trapper og støvsuge. Hvis vi ser det her med at gå på trapper, en helt almindelig hverdagsting, ja, så vil den røde linje her vise, hvor meget ilt kræver det at kunne omsætte for at kunne gå på trapper. I den her ende af linjen, der er det, når vi er 30 år, og den ende af linjen, der er det, når vi er 80 år. Den går fuldstændig lige ud. Det er stort set den samme mængde ilt, vi skal bruge. De blå linjer, det viser så, hvor meget ilt kan jeg omsætte, når jeg er ung og når jeg er gammel. Og der skulle det gerne være tydeligt at se, at vi har en stor reservekapacitet, når vi er unge, og en lille reservekapacitet, når vi bliver ældre. Faktisk hvis noget som at gå op ad trapper for en 80-årig svarer til at lave en maksimal præstation iltoptagelsesmæssigt. Og der har det en betydning så, hvad for en ældre man er, og hvad for et liv man lever. Her har jeg taget en anden aktivitet. Det er det her med at rejse og sætte sig fra en stol. Det vender vi tilbage til. Vi ved, at det er vigtigt
at kunne rejse og sætte os fra en stol, det giver meget god mening. Vi bruger det tit i sundhedsvæsenet, fordi hvis ikke man kan klare at rejse og sætte sig 9 gange på 30 sekunder, så har man svært ved at klare sin hverdag uden hjælp fra andre. Husk lige det tal. 9 gentagelser. Hvis vi så ser en, der lever op til de almindelige anbefalinger for fysisk aktivitet, så vil de cirka kunne klare en 15-16 stykker, når de er i 60'erne. Og folk, der er i 60'erne og ikke lever op til de anbefalingerne, ja, de kan lige klare et par gange mindre, når de skal rejse og sætte sig fra en stol. Det er måske ikke så vigtigt, men efterhånden, som vi bliver ældre, så bliver der større afstand mellem dem, der er aktive, og dem, der er inaktive. Og dem, der er inaktive, de vil før i livet nå et punkt, hvor de ikke kan klare sig selv i eget hjem. Så det er ikke helt irrelevant. Og her er det, som et stort eksperiment kommer. Fordi når vi har lavet fodboldtræning med mænd, så har vi også set på, betyder det noget for, hvor mange gange de kan rejse og sætte sig? For det er sådan en nem måde at vurdere det på. Nu kan jeg se, at der er nogen, der sidder spadet lidt inde bag nogle borde. Kan det drejes lidt til side? For jeg vil godt se, om alle herinde kan stå op. Vil I prøve det? Har I mod på det? Godt. Det kunne I godt. Det jeg så skal bede om nu, det er lige at være sammen med en ved siden af jer. I behøver sikkert tage fat i dem fysisk, men I skal lige være makker med en. Fordi nu laver vi den her test. Det tager ikke særlig lang tid. Jeg skal nok nå mit program alligevel. Så testen består altså i, at jeg sidder her med armene over kors, så rejser jeg mig op, sætter mig ned. Sådan her ser det ud, når det går roligt, men man kan også gøre det hurtigt. Den ene skal rejse og sætte sig i 30 sekunder, den anden skal tælle, og så bytter vi. Er I okay? I skal lige aftale, hvem der gør hvad. Okay. Den, der skal arbejde, starter lige med at sidde ned. Og så går han i gang om 5 sekunder. 3, 2, 1, go! Så I tæller dem, der står ved siden af. Og tjek lige, at de kommer helt op hver gang. Halvvejs. Det er 30 sekunder. Tid. Okay. Godt. Og så bytter I over. I bytter over. Starter om 3. 3, 2, 1, go! Så er det andet hold. Bare lige ned og røre sig hurtigt op igen. Og tid. Godt. I må godt lige få en hånd. Giv lige jer selv en hånd. Det var altså ganske godt gået. Godt. Det kan mærkes i benene, også selvom man er en stærk færing. Det så godt ud herfra, og jeg tror ikke, der var nogen, der var nede på 9. Var der nogen, der var over 30? Der er mange over 30. Sådan. Jeg kan vende tilbage til at sige, hvor mange gentagelser de laver, dem der er med i FC Prostata. Det vender vi tilbage til. Nå, I er stærke nok, så ikke noget ballade der. Og lige kort, hvad er det anbefalingerne er? Det er noget med, at vi skal være fysisk aktive hver dag, mindst 30 minutter. Og jeg har stjålet et billede her fra Færøerne, fordi det er så smukt. Men det skal være noget, hvor pulsen kommer op hver dag. Mere end bare sådan lige at gå ud og lave en kop kaffe. Og det skal være mindst 10 minutter ad gangen, 30 minutter om dagen i alt. Man kan godt tale med andre, imens man er i gang. Det kunne være sådan noget som at cykle eller gå til og fra arbejde. Være i haven, vandre,
stavgang, løb i moderat tempo, nogle kalder det jogging. Hver dag 30 minutter skal vi lige op og have motoren tændt. Så 2 gange om ugen oven i det, der skal vi have intens aktivitet, hvor systemet virkelig bliver banket igennem, rust ud af rørene. Det skal øge konditionen, muskelstyrken og bevare knoglerne. Det kunne være sådan noget som, igen har jeg lånt et billede heroppe for jer. Det kunne være svømning, løb, roning, spinning, styrketræning, håndbold, fodbold. Pulsen skal op på et niveau, hvor man ikke kan blive ved at have en samtale med makkeren. Man kan godt lave lidt hyggelig landevejscykling, hvor man kører ved siden af hinanden og snakker. Det er ikke lige det, vi taler om. Det er også godt. Men her 2 gange 20 minutter om ugen, høj puls. Så er det vigtigt, når man kommer op i årene, og der taler jeg 65 og op efter, der bliver vi lidt stivere. Der skal man have noget smidighedstræning, så man kan blive ved med at binde snørebånd og klø sig i nakken. Det kommer oveni. Ja. Det var lige for at kridte banen af, så vi ved lidt om det her med træning og bevægelse, og hvad sker der med kroppen, når vi bliver lidt ældre. Og så går vi over til prostatakræft, for det rammer typisk mænd, der er lidt ældre, som måske i forvejen er på vej i en lidt dårligere status. Hvorfor fik vi den idé med fodbold? Jeg siger lige kort lidt om prostatakræft. Det er noget, som mænd, hvis de bliver gamle nok, et eller andet sted får. Det er ikke sikkert, at det får nogen betydning for dem, for de fleste vil det aldrig blive opdaget. Her ser vi en urinblære, og nedenunder sidder den her kirtel, der hedder prostata, og så er der vist på tegningen her nogle prostatakræftknuder. Sådan en som den der, den kunne man sikkert godt leve med og dø med, uden aldrig nogensinde at opdage det. Men for nogen, der er det altså en alvorlig sygdom, som skal behandles. I Danmark, der er det cirka hver 4. kræftsygdom hos mænd, der er prostatakræft. Det svarer til, at der er cirka 4.500 nye tilfælde i Danmark, og det svarer til cirka, eller det er ikke svarer til, tallet er cirka 20. Og så var jeg faktisk lidt i tvivl, om jeg skulle skrive på eller i Færøerne, men jeg skrev på Færøerne. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Tak. Og i Danmark er der cirka 1100, der dør af sygdommen hvert år. Så det er en alvorlig sygdom. Og det er cirka det samme forholdsvismæssigt på Færøerne. Fra det øjeblik, man får diagnosen, og så ser 5 år frem, der vil der gennemsnitligt være 84%, der stadigvæk er i live. Og det kan man sige, at nogen tænker, når man får en kræftsygdom, så er det noget, man dør af. Så 85%, ja, det viser jo, at mange lever meget længe med den her sygdom. Men for nogle er det altså en alvorlig sygdom, som man også kan dø af. For cirka halvdelen af dem, der får diagnosen, der vil de på et eller andet tidspunkt blive tilbudt en behandling, som er en medicinsk kastrering, hvor man fjerner testosteron. Altså man giver noget medicin, der gør, at kroppen holder op med at producere testosteron, fordi testosteron fremmer væksten af kræftknuden. Så det vil man gerne fjerne, men det er ikke helt uden bivirkninger. Og det er en af grundene til, at vi har lavet projektet, og hvorfor det var det, det siger jeg lige om 1 minut. Nu skal I lige være aktive igen, bare i 30 sekunder. I skal ikke op og stå, I må godt blive siddende. Men tag lige med den ved siden af, bare i 30 sekunder, og komme med et par idéer til, hvad sker der så hos en mand, hvis man fjerner testosteron. Ordet er frit derude. Ja. Jeg fornemmer, at der er mange idéer. Er der nogen, der har mod på at sige, hvad de talte om? Der sker faktisk rigtig meget. Det mænd med det samme vil opleve, det er, at de bliver impotente, de mister evnen til rejsning. Men det er ikke det eneste. Der sker meget, meget andet. Det, jeg lige har fokuseret på her, det er, at mændene mister noget af deres muskelmasse, og vi taler om lidt ældre mænd, så det var fra et ikke så højt niveau til et lavere niveau. De vil få mere fedt, særligt omkring maven,
og det er ikke noget, vi er specielt interesseret i sundhedsmæssigt, så vil de miste noget af deres knoglemineraltæthed. De vil være i risiko for at få knogleskørhed eller osteoporose. Og hvis man så ikke har så mange stærke muskler, så kan man nemmere falde og brække benet, hvis de er blevet lidt svagere. Man vil også have en markant forhøjet risiko for sukkersyge, og den her den er ikke helt stensikker, men der er også formentlig en øget risiko for hjertekarsygdom. Oven i det, så er der mange af dem her, der er blevet opereret. De er måske blevet inkontinent for urin, de kan ikke holde på vandet. Det er et ret hårdt slag, sammen med så at blive impotent for de her mænd. Så det er lidt en kaskade af dårlige nyheder, der kan vælte ind over sådan en mand her. Resultatet kan være, at han bliver i dårligere humør, får depression, og får bare lyst til at blive hjemme i sofaen og være i dårlig humør der. Og det er jo ikke det bedste, når man i forvejen har fået alle de her dårlige effekter af behandlingen. Så det bliver sådan en negativ spiral, der går nedad. Hjælper det så at træne? Jamen det gør det. Der er lavet studier rundt om i verden, Norge, Danmark, USA og Australien, hvor man prøver at lave kredsløbstræning på en cykel, styrketræning og ser, kan vi forbedre sundheden hos de her mænd, selvom de ikke har testosteron. Og det ser det ud til, det kan man godt. Hvad er så problemet? Det vender jeg tilbage til, ikke på næste, men næste slide igen. For der er en yderligere gevinst for de her mænd ved at være aktive. For hvis man ser på befolkningsundersøgelser, hvor man følger mange tusind folk i mange år, og så finder ud af, hvor mange af dem havde prostatakræft, og hvordan levede de, ja, så viser det sig, at dem, der var mest aktive, i forhold til dem, der var mindst aktive, de havde en tredjedel, eller en reduceret risiko for at dø af sygdommen med en tredjedel. Så der er gode argumenter for at være aktiv, selvom man har fået prostatakræft. Der er bare nogle udfordringer i forhold til det. Fordi det vil være nemt nok at sige, at så skal alle jo bare træne. Men det er også derfor, vi er her i dag. Det er for at snakke om, hvordan kan man være mere aktiv. Altså helt generelt, nogle gange er det lidt forsinket den her. Helt generelt, så er det et mindretal af de her mænd, der følger anbefalingerne for fysisk aktivitet. De anbefalinger, jeg startede med at fortælle, hvad var. Og når vi så laver tilbud ude i kommunerne, jeg tror, jeg har forstået det fra et af de første indlæg, men også i Danmark, så er det ikke mændene, der kommer. Det er kvinderne, der kommer efter at have fået en kræftdiagnose. Og så har vi hørt i undersøgelser, hvor man interviewer mænd, de vil godt have noget, hvor der ikke er alt for meget snakken og sidden indenfor. Der skal være lidt action, det skal være lidt rationelt, det skal give mening for dem. Og der har jeg tænkt, vi, da vi startede projektet for en del år siden, kunne fodbold så være noget. Magni har været med i mange studier, men ellers så har jeg været elev hos professor Peter Krustrup fra Danmark, som har lavet mange fodboldstudier, og fundet, at det er en god træningsform, også selvom man aldrig sparket til fodbold før. Det har vist sig hos utrænede mænd, at det forbedrer deres kondition, deres muskelstyrke, deres knoglestyrke, de taber noget fedt. Og måske mindst lige så vigtigt, så giver det et socialt netværk. For det er typisk det, der gør, at man kommer ikke kun første uge, tredje uge, 12. uge, men også andet, tredje, fjerde år, at man bliver ved. Så vi tænkte, vi prøver med det her fodbold. Og hvad gjorde vi så? Vi lavede et studie, der hed FC Prostata, hvor vi ville undersøge de sundhedsfremmende effekter af fodbold hos mænd, som var i kastrationsbehandling. Så har vi inviteret en masse mænd ind, undersøgte meget grundigt, og så trak vi lod. Nogle kom i en fodboldgruppe, nogle kom i en kontrolgruppe. Så skulle de spille først i 12 uger, så målte vi på dem igen, og så i yderligere 20 uger, og så målte vi på dem igen. Og så vil vi se, rykker det på nogle af de her ting, jeg har fortalt om. Ja, det gjorde på noget, ikke på alt. Jeg har valgt at fokusere på det rykkede på, for ellers så kunne historien blive meget lang og måske lidt kedelig. Men i hvert fald, når vi så, hvad de lavede under træning, så var pulsen meget høj. I halvdelen af tiden, når de trænede, så var pulsen på mindst 85% af deres maksimalpuls. Det er en god start. De sorte bokse, jeg viser herover nu, det er dem, der har spillet fodbold. De grå, det er dem, der ikke spillede fodbold. Så vi så, at de fik lidt større muskler af at spille fodbold i 12 uger. Og dem, der ikke spillede fodbold, de tabte lige lidt muskelmasse. De blev stærkere i deres ben. Og det så ud til, at fedtprocenten begyndte at falde. Men den faldt altså ikke tilstrækkeligt til, at vi med sikkerhed kunne sige, at det var forskelligt for det, der var i kontrolgruppen. Så konditallet, det ser meget flot ud på figuren her, men det er altså desværre ikke så store tal. De fik lidt bedre kondital, men igen,
ikke markant bedre i forhold til kontrolgruppen. Den her ser formentlig vildt forvirrende ud, men det var et rigtig, rigtig spændende fund for os, fordi de har risiko for at få knogleskørhed. Og det er rigtig svært at rykke på. Man har noget medicin, der er ret potent, som kan forbedre knogletætheden. Men det har jo også bivirkninger. Så man vil gerne have folk til at motionere, for det er godt for knoglerne. Det er bare rigtig svært at motionere så hårdt, at det rykker på knoglerne. Men det gjorde det her fodboldtræning altså. De mørke klodser, der peger opad, det er forbedringer hos fodboldgruppen forskellige steder i lårbenet og rygsøjlen. Og dem, der ikke spillede fodbold, ja, de var jo også i medicinsk behandling, så deres knoglestyrke faldt i samme periode. Så der var forskel mellem grupperne, særligt på 2 udvalgte områder. Så kunne vi også se, at da de har spillet lidt længere tid, så var fodboldspillerne hurtigere til at komme op af en række trapper. Det giver meget god mening. De kunne også hoppe lidt højere, end da de startede. Det kunne dem i kontrolgruppen ikke. Og det synes vi egentlig, selvom det lyder trivielt at kunne lave et hop, og det er højere, end da man startede, jamen, så er det interessant. For det er noget, hvor man skal udvikle muskelstyrke hurtigt. Og det er rigtig godt, hvis man vil falde og kunne hurtigt udvikle muskelstyrke. Især når man er en ældre mand. Måske der er igen ikke noget. Det kommer nu. Godt. Og så den her figur, den har jeg vist en gang før. Det var den, I blev udsat for i starten af det her oplæg. Da der var gået 32 uger, ja, så kunne dem i fodboldgruppen rejse og sætte sig lidt flere gange, end da de startede projektet. Igen, hvis vi går ned i det statistiske, så var der ikke signifikant forskel mellem grupperne, men det tenderede kraftigt til det. Og i øvrigt, så de her mænd, da de gik ind i projektet, der var de 68 år i gennemsnit, og de kunne i gennemsnit rejse og sætte sig 20 gange. Så de var egentlig ret godt med, kan man sige, for deres alder. Så kan I jo tænke over, om I er bedre eller mindre god form end dem. Så har jeg taget David Beckham med, for nu var det jo fodbold. Og vi har med nogle ældre mænd at gøre, som er i en hård behandling, som er syge, og så sender vi dem ud og spille fodbold. Det kan der være en risiko ved. Jeg har taget David Beckham med, fordi godt nok smiler han og er mange millionær, men han har skadet stort set hele sin krop i sin karriere. Så hvad så med vores mænd? De kom også til skade. Vi havde 2 skader på knogler, en på sener, en der vrikkede om, en der fik en fibersprængning, og en masse, der faldt og fik et blåt mærke eller noget. Jeg er uddannet fysioterapeut, så jeg var vildt bekymret, da det her det skete, at folk begyndte at komme til skade. Det var mændene så til gengæld ikke. Fordi de var gået fra måske at sidde derhjemme og være lidt triste over ingenting at kunne, og det hele var af helvede til at komme ud sammen med nogle ligesindede og spille fodbold. Og så var det sgu egentlig okay at komme lidt til skade. Så kom de stadigvæk til træning og stod og kiggede på. Og så kom de over det der, og så kom de i gang med at spille igen. Så det var acceptabelt for dem. Det var nærmest sådan en bekræftelse af, hey, jeg er sgu stadigvæk mand. Jeg går til fodbold og kommer til skade. Yes. Ja. Så vil jeg holde en lille pause, fordi nu har jeg talt længe, og jeg har taget en film med, som en af vores sponsorer, Trykfonden, lavede. De synes, det var et rigtig godt projekt, så de jo gerne kunne gå rundt til deres interessenter og vise, hvad er det her for noget. Den var næsten 4 minutter, så jeg håber, I er med på at kigge med. Og vil du prøve at starte den? Ja, det var så ikke din skyld, det var min skyld. Der var et lille slide mere. Det var bare en opsummering af, hvad det var, vi fandt. Men lad os... Nej. Jeg troede, den ville starte. Nu sker der noget. Alle tager en bold, så man har en bold hver især. I kender øvelsen. Dribler ind imellem hinanden. Jeg har faktisk kun spillet fodbold som knægt, og så lige pludselig så kommer det her, og det kan man nok se, tror jeg. FC Prostata spiller på den her bane. Det er mænd, der er blevet konstateret prostatakræft, og de er en alder, der hedder fra 59 til 78 år, og de spiller 3 gange ugentligt. Krop ned, så vi lige snitter bolden. Og op og stå igen, strækker benene, kommer lige ned og sidder. Det er ondt, de bliver filmet nu. Vi løber videre. Jeg har aldrig spillet fodbold, men jeg har begyndt at lære det. Men jeg glæder mig til at komme hen hver gang. Det tager 6,5 timer med tog, fra jeg tager hjemmefra til at komme hjem igen. Men jeg glæder mig til at komme hen hver gang. Tager en tår vand,
Og så skal vi ellers stille op til noget fodbold her. Vi har jo et fællesskab ved, at vi har den samme sygdom og får den samme medicin. Og den medicin, den har jo som sagt mange bivirkninger. Og vi snakker jo også om vores sygdom og altså de bivirkninger, vi har ved især og udveksler erfaringer. Og det er rigtig godt. Yes. Jeg så lidt hul. Fysisk tror jeg, at det har betydet, at jeg har fået en bedre vejrtrækning. Jeg har fået lidt mere på benene, lidt muskler. Og så tror jeg også, at jeg har taget lidt af i vægten. Og det kunne jeg nok trænge til. Grøn går dernede, og hvid bliver her. Ude på fodboldbanen er de blevet meget mere mobile. De har mange flere kræfter, og deres færdigheder, fodboldmæssige færdigheder, er også blevet forbedret. Så det er rigtig, rigtig godt at se. Vi skal bare have en til at stå bag. Jeg står bag os i starten. Kom, vi kører. Vi håber på, at mændene her bliver rigtig glade for at spille fodbold, og det er noget, de fortsat har lyst til. Hvor kvinder måske i højere grad kan lide at sidde og snakke over en kop kaffe, jamen, så tror vi på, at mændene de har det sjovere med at komme ud og spille lidt fodbold. Og dermed måske kan de også begynde at åbne sig og snakke om deres sygdomme. Ole! Det er godt lavet, mand. Hvad må der ske nu? Ja, godt ud. Så er det altså flinke folk, som ikke takler unødigt meget, så man får kun lidt blåmærker. Vi holder pause. 4-1 tror jeg til de andre, desværre. Ja, den kommer igen. Og pause. Jamen, jeg har tænkt at udmatte ham. Trygfonden vil gerne støtte FC Prostata, fordi der er nogle rigtig gode perspektiver i det til den her gruppe af patienter, fordi at det tiltaler mænd, det her fodboldkoncept. Det Han kom ikke til skade. Dels de fysiske aktivitet, konkurrenceelementet og den måde, man socialt er sammen omkring fodbold. Det er noget, der tiltaler mænd, og det passer dem. Nej, den gik ikke mæssigt. Hvad er din taktik, siden du kan score så mange mål? Jeg var heldig. Han lusker rundt nede ved vores mål, gør han. Jeg tror, jeg går videre, for jeg synes, det bliver mere og mere asynkroniseret, det der. Men sådan ser det ud, når de er ude, mændene at spille. Og ja, så havde jeg lige opsummeret, hvad det var, vi fandt. Det tror jeg har sagt. Og det fede det er, at nogle af de mænd på videoen, de startede projektet i 2012 og mødes stadigvæk 2 gange om ugen. Nogle kører mere end en time hver vej for at komme med. Og som noget nyt her i efteråret, der prøvede de at tage på træningslejr i Portugal og spillede en venskabsturnering hernede omkring Faro sammen med nogle ligesindede i Portugal, som dog ikke nødvendigvis havde prostatakræft, men altså mænd på samme alder. Der var det organiseret som walking football, hvor det er forbudt at løbe. Det var måske okay. Og så målte vi dem faktisk igen her 5 år senere, for at se på, var der noget, altså dem, der var blevet ved med at spille fra projektet der tilbage i 2012 og 2013, skete der noget ved, at de blev ved i så lang tid, eller gik de bare og hyggede sig? Fordi når vi er ude og kigge på dem, så gik det virkelig langsomt. Jeg er ked af at sige, men det gik virkelig langsomt. Men det så ud til, at dem, der blev ved med at spille, jamen de havde stadigvæk fået forbedringer af deres knogler, selvom de nu var i gennemsnit næsten 75 år. Og det er meget atypisk. Og dem, der ikke havde spillet fra kontrolgruppen, eller som havde været med til at spille, men var stoppet, deres knogler var blevet mindre stærke. Og hvad er så det nyeste? Det er, at det projekt, jeg lige præsenterede, det var sådan meget lokaliseret i København. Det foregik på Københavns Universitets fodboldbaner. Det var en idrætsfysiolog og jeg, der styrede træningen, så der var meget styr på det. Kan vi overhovedet overføre det til mænd, der ikke lige bor i nærheden af København? Og det har man prøvet i det, der hedder FC Prostata Community-studiet. Altså vi startede her, og så har man gjort det i stedet for, at det er trænede, eller idrætsfysiologer, der træner, så er det nu lokale frivillige trænere rundt om i Danmark, i lokale fodboldklubber, der står for træningen, og mændene bliver henvist dertil fra det lokale hospital. Styret fra en forskergruppe her i København. Og her er det ikke 57 mænd, som vi havde. Her er det cirka 4 gange så mange, over 214 mænd, der nu er med. Og det er gået ret hurtigt med at få dem ind. Og det i sig selv har været en stor succes, fordi det er nogle af dem, vi rigtig gerne vil have i gang med at lave noget, som melder sig til det her. Og nu er vi nærmere afslutningen på det, jeg vil sige. Jeg vil bare slutte af med at sige, at DBU har valgt at tage det, altså Dansk Boldspilunion har valgt at tage det her videre, og prøve at gøre det til endnu flere klubber, der kommer med. Til sidst bare et citat, som godt nok er på engelsk, men fra en af deltagerne.
Det er fantastisk, når vi er færdige med en træningssession. Min ben er ømme, og min ankel gør ondt næste dag. Det er et sundt tegn, en sund træthed. Det er fantastisk. Og så, hvis der er nogen, der vil spørge mig noget, så tror jeg, der er tid til det, ellers er der ikke. Jeg kan spørge en hvis jeg hæver okkurst. Jeg kan begynde i hvert fald. Ja. Hvorfor er fodbold bedre end at cykle, løbe, spille håndbold? Ja, det tror jeg heller ikke nødvendigvis det er på alle parametre, men det har nogle kvaliteter, har vi set. Blandt andet er det belastende for knoglerne, det her med at accelerere, prøve at nå hen og få bolden, før ham ved siden af, bremse op, vende rundt. Det giver nogle vrid og nogle stød i knoglerne. Så er det nemt at organisere. Der kan være andre sportsgrene, det kunne være volleyball eller tennis, der er man lidt mere bundet til noget udstyr. Der er fodbold meget fleksibelt og billigt. Det er nemt at variere banestørrelsen, afhængig af hvor mange spillere man er. Der kan være nogle ting ved cykling, som kan være godt, hvis man har nogle skavanker, rigtig dårlige knæ, svær overvægt, så kan det være en stor belastning at starte her. Der vil cykling måske være et godt alternativ, eller gang, hvis man skal have gang i kroppen og lige nå en basisform. Så det er ikke fordi, jeg siger, at fodbold er bedre end alt andet, men det rammer bare mange aspekter. Det er hårdt for musklerne, for knoglerne, for hjertekredsløbet og lungekredsløbet og hjerte-lungekredsløbet. Men det er klart, for nogen vil det være bedre at starte med noget andet. Det kunne også, hvis man har mange muskel-skeletskavanker, noget hvor vægten er taget af, svømning, cykling. Og så generelt er det jo, altså synes vi, at det her har været en succes, eller det har det. Og vi har også fået nogen med, som sagde, jeg skal ikke spille fodbold. Jeg håber virkelig, at jeg kommer i kontrolgruppen. Og som nu spiller her på 7. år. Så man kan jo blive grebet af ting, man ikke vidste, man blive grebet af. Og der tror jeg, at det sociale komponent er meget vigtigt. Og det fungerer omkring fodbold ret godt. Men det kunne det jo garanteret også gøre med noget andet. Det vigtigste er det jo noget, man selv bliver glad for at være med i. Man snakker tit om sådan noget med en flow-zone, man skal være i. Og det handler om, at hvis man skal lave noget, så skal det være noget, man synes er lidt udfordrende. Men det skal ikke være så udfordrende, at det er helt umuligt. Men det må heller ikke være så let, at hvis man er topatlet, og hver dag skal træne på sådan en cykel, der står stille hjemme i stuen, så bliver det for kedeligt. Og der er fodbold rimelig godt til at justere sværhedsgraden. Og så kan man kan få pulsen højt op, selvom man er dybt elendig til at spille fodbold. Der er nogle sportsgrene, der kræver det et vist teknisk færdighedsniveau, før at spillet flyder. Jeg kunne tænke på sådan noget som volleyball eller tennis. Der vil være mange spilstop, hvis man ikke har et basalt teknisk niveau. Det oplever vi ikke i fodbold. Man skal løbe efter bolden, lige meget hvor god eller dårlig man er. Ja, jeg vet ikke om man kræver noen spurning ut i salen. Det ser ikke sjøs ut. Tak for det. Selv tak. En video fyrlester til 45 år gamle Philip Sambardo. Han hever som vidkjenter professor senast nekv årene kanna hos bøtten og ung heva da. Og hentan fyrlesteren som vi skulle sutja kallar han Why Boys Are Failing. Han får sett noen år og årsøkene til at dranger i kommande atterlejon færre etter øtlene døma standa seg verre og verre om akkurst mona godt ikke være gjørst rymelige kjøtt. Jeg har skilt at fyrlesteren slagar 6 minutter. Han av enskon, men vi føreskon undertekstet. So I'm here to sound an alarm. It is a problem in every country around the world, and today I'm going to argue it's only going to get worse unless we begin to do some important remedial changes. Boys are failing in school, as I said, they're failing in business, they're failing socially, and even failing sexually. They are becoming obese. In America, we call it fat ass nation. And the point is, and they are creating nothing. They are consuming.
If you play video games and you watch porn, you are a consumer in the worst sense, and you end up creating nothing. And so where is the next generation of young men coming that are going to help our society? And for every woman in the audience, where will you find a good man? And that's the title of the Polish book. But it's not a phase. People say, well, boys have always gone through changes. This is not temporary. This is permanent. So here are some of the individual factors. Political correctness. Men have a set of rules about what they should not do, but we don't really tell them clearly what they should do in order to be a man in our society. So the old traditional roles no longer fit. The old roles was to be a warrior or a breadwinner. What's interesting now, most societies are in transition. As women excel, as women are doing better and better, there's a whole set of new gender roles that we need to discuss and put into action. Girls and women, I said, are excelling at levels that we have never imagined. The younger generation of women are the legacy, the pride of women's liberation from the 70s and 80s. And they create a new problem for boys because girls are doing better and better while boys are doing worse and worse. So the boys are opting out of a confusing world. They're isolating themselves in a safer, simple place. Janusz is in his room. They're going into virtual worlds. What's good about the virtual world for them, the objectives are clear. They have control over the outcomes. They have no fear. You never get rejected as long as you practice, because practice will make perfect. Young men are trapped in what we call present hedonistic mode. As some of you know, I have done lots of research on the psychology of time perspective. And there are many different time zones that each of us live in. Some of us live in the past, some in the present, some in the future. Young men, in general, are more present-oriented than older people in the society. But when you get trapped in the present hedonistic mode, all you want is pleasure and avoid pain. You never plan. You never have contingencies. You never set an agenda. You cannot succeed in any society if you are present hedonistic. You must become future-oriented, and we'll see later that is one of the goals of our program. Young men are 25% more likely to live at home with their parents permanently now. There used to be empty net syndrome. Parents were sad when their children left. The boys are not leaving. They're staying in their room. The problem is they stay in their room. They don't do anything. They don't help with chores. They say, I am entitled to it because I'm a boy, I'm a man. The most amazing thing I discovered in our research is that single mothers are on the rise everywhere in the world. 41% of all women in America who have children are single mothers, no husband. This gets worse if you look at women who are 30 years old or younger. The figure goes to 50%. That means 1 of every 2 boys in America whose mother is 30 years old has no father. That means grows up, and sometimes almost from the time they are babies. It's better in the UK and Poland, it's only 25%. But translate 25% of the Polish population into the numbers, it's millions of young boys, your young boys are growing up without a father. And in a minute I'll say, girls need fathers as much as boys do, but boys need fathers in special ways. Also, we now know single mothers often have 1 or 2 jobs. If they have several children, they're always under high levels of stress. High levels of stress gets transmitted to the boys in various ways, and we see these boys having not only poor social development, they're probably many of the boys that Agnieszka talked about, and they are labeled, they're likely to have attention deficit disorder, which I'll talk about in a minute, and finally, they have many behavioral problems in school and in society. If you have no father in the family, the social economic status drops significantly because you don't have 2 salaries, you only have 1. Even for young men who have a father, the fathers are psychologically absent. Our research in America says, on average, a boy talks to his father or a father talks to a boy 30 minutes a week. That same boy sits in front of a screen, computer screen or TV screen, 44 hours. So again, here's a major problem.
Boys don't have a father physically present, and even when he's physically present, he's not emotionally, psychologically present in too many cases. Again, a big problem in America is, it may not be the same here, fewer and fewer families have regular sit-down family dinners. Again, I come from a Sicilian background, and having family dinners is the most important thing, lunch and dinner, because you share values. What we look is boys who do not come from a family that don't have regular family dinners, here are the consequences. They are 4 times more likely to smoke, and we know smoking kills, smoking causes lung cancer. They are 2.5 times more likely to use marijuana. They are 2 times likely to use alcohol, and even more important is they are 4 times likely to engage in hard drug use later in life. There was a Harvard study of Harvard graduates that they followed these men throughout their life. And when they were older, they wanted to know, these are men who were successful. What was important in your success? It had nothing to do with how rich your family was, had nothing to do with how rich you was. It was the only issue that mattered was the warmth of their childhood. When they remembered back to their childhood, the ones who were successful always remembered having a warm childhood, and specifically it was related to how close you felt to your father. So here's men who were successful had a childhood where they think back, we call it past positive, and I was close to my father, he was close to me. The main difference, between men and women, between mothers and fathers, mothers in general give love unconditionally. If a boy comes home with bad grades, mother hugs him and says, I love you anyway. Father says, no, you got to perform. You got to get my respect. You have to perform in school. You have to perform athletically. So fathers give love conditionally. That means when you don't have a father, you lose this extrinsic motivation to perform. And boys need that more than girls. Boys now are escaping to the internet virtual worlds of video games, and now for the first time ever, pornography, which is available all the time. Pornography is available now 24/7 in every country in the world. It never was that way before. If men wanted to see pornography, they had to go to a pornography gallery, or they were always embarrassed to go in, somebody might see them. Anybody, anytime, anywhere, any age, without control, has before them an endless array of pornography, which we will look at a little in a moment. And the pornography is ready to turn boys on. But their brains are becoming digitally rewired because they are spending so much time in this new digital world. So the average boy plays video games 13 hours a week, much more than girls. And we'll say why girls don't play as much as boys. That's the average. That means somebody is playing 26 hours a week, and we'll see in a moment even more. That adds up to the whole month of February, 24 hours a day. Jane McGonigal, who's the author of a whole book on gaming, says that by the time a boy is 21 years old, he has spent 10,000 hours playing video game. That's the average boy. At that time, he could have gotten 2 bachelor's degrees from the university. So again, video games are designed by men, for men, and they are captivating. They are enchanting. So the reason why it's so excessive, boys have few outlets for expression. Society is telling boys that their inner world, their personal narrative, is not interesting or not acceptable. These games are designed by men for men, and they have male values: domination, competition, aggression, violence. Women reject those kind of values. Now, there are some games which are more socially oriented, which women are beginning to play. There are clear and simple goals. The rewards are guaranteed once you reach a certain skill level, and nothing else in life is equally true for boys. So gaming and porning are part of now living online. So they are part of the whole internet revolution. These boys are spending time not only doing this, they're watching videos on YouTube, they're searching, they have Facebook. And so the problem is they are sacrificing being in the real world of us, real world of flesh and blood. And they don't know they're sacrificing it because they have given up on us.
The reason I said earlier is that it's here to stay. The video game industry is a multi-million-dollar industry. There are many different corporations who are competing with each other, and they're competing for the minds and eyes and fingers of young men. And the pornography industry, which is a little newer as an industry, is equally a multi-million-dollar business. Those businesses make more money, for example, than all the Hollywood movies and all of and almost any other major business. Warning for children audience, there will be a few brief pornography scenes. So as I said, it's freely accessible, and the key is it's anonymous. The porn audience is 75% male, and of some of these sites you have to pay, and 98% of men are the ones who pay with their credit card. But we learned, at least in America, the average boy is now watching porn 2 hours a week. That's the average. That means some are watching 4 or more hours a week. And usually it's the break. You're playing video games 3 or 4 hours, you get a little tired, you switch to pornography, okay? And then you go back to the game. In the United Kingdom, Pornhub, this site, was the 31st most visited website for children ages 6 to 14. I mean, the other websites are doing Google searches, they're Wikipedia, other things. So children 6 years old are visiting this website not once, but regularly. The problem is, in many cases, it becomes addictive. It's both the number of hours you play, but also addiction, it's an arousal addiction. Once you start playing, you need it more and more. So the psychological addiction is when I'm not playing the game, I'm thinking about it. When I'm in class, I wish I were playing the game. When we're having a family dinner, I wish I was playing the game. And pornography is the same. That addiction is a preference for this over everything else in the world, and everything else in the world gets boring. School gets boring, and now even girls get boring compared to what they see in pornography. And the arousal addiction, as I mentioned, in drug addiction, you want more of the same. You want more heroin, you want more cocaine. Here, what you want is novelty. You want change. And the video industry is going to give you change, and the pornography industry has infinite variety. So, but the interesting thing now is the brain quickly adapts to this high level of stimulation. Initially, it's rewarding, but over time, you fail to be able to get sexually aroused, physically aroused. And there's a new phenomenon called PIED, porn-induced erectile dysfunction. So now you have this paradox. The boy is watching this really exciting stuff, and he no longer can get an erection. He no longer can enjoy even masturbating. The problem with video games is that size is everything. The men in the video games have enormous penises. The women are incredibly beautiful and stunning, but the women in these are almost always degraded. Young men everywhere have developed performance anxiety about sex. Young men and old men, because it's not always possible to get an erection. It's not always possible to sustain it. And in these videos, men appear to have unlimited nonstop sex for 30 minutes. And it's all physical performance. Again, in the older pornography, there was a story, there was a narrative. No story. As soon as it begins, people are either already undressed or they're undressing each other. And it's all about physical performance. For me, what's terrible, what's missing is romance. No, there's no kissing. There's no touching. There's no talking. There's no communicating boundaries. And it's never, ever a hint of safe sex. So let me quickly shift out of that. Boys, for the first time in history, are getting less education than their fathers. Boys are more likely to drop out of school, repeat a grade, get more D's and F's on their report card. They are 3 times more likely to be than girls, 3 times more likely to be diagnosed with attention deficit disorder. And in America, once you get diagnosed, then you can, in many cases, they persuade your parents to allow them to give you Ritalin, which allows the boy to focus down, but it's an addictive drug. Once you start, you might have to take it for the rest of your life. And we see boys are 1.5 years behind girls in performance. Again, partly because girls are doing better than ever, they're working harder, and boys are working less hard.
The interesting thing is school has become a girl thing. In America, 8 of 9 teachers at all levels, except at the university, are women. And so many boys never have a male instructor. So especially boys without a father, there's no men in their life. And we know that early experiences frame interest in learning. And in kindergarten, boys' brains are 1 year behind in their development than girls' brains. So we need to readjust how we teach them, because it's not that they're dumber, it's just that their brains are developing more slowly. And interestingly, there's an unconscious bias that female teachers have against boys. And this is shown in a recent study where teachers graded papers of boys and girls, and when you took the names off, the boys' grades went up 30%. So again, we don't understand that. We're following this up. But teachers have an implicit bias for female teachers for girls against boys. In America, 70% of men are overweight. 1/3 of all Americans are obese, clinically obese. In Poland, it's much better. It's only 25%. But again, it's millions of Polish, more men and boys are obese. And the problem with obesity is many. It increases the likelihood of getting type 2 diabetes, increases the likelihood of it's a reduction in testosterone, reduction in libido. And young gamers are definitely going in that direction because they're sitting all day, they're eating junk food, they're sucking up sugar drinks, and they get less sleep, and they're making terrible choices, and they're not exercising. They never exercise, they're always sitting there. So they've given up reading, writing, communicating, exercising, playing sports, and they're becoming not only obese, but physically inactive and inept. So I'm here to sound an alarm. I halte at vi har lett vi lukka sånn av løte. Vi tar en kaffestek, 20 minutter. Så det blir ordentlig godt hvis tid ødel vårer etter klokkan 3, halte jeg vil si. Ta Sone Poulsen for at halte en fyrlest for dere. Og det er kaffe og brei, vi kjørsbekjøt og alt mulig annet ute i gongene. 20 minutter. Opp, ja, skulle du si.
Ja. Funnas oss lä. God disciplin, det må jeg si. Salarfrøyingen Sune Poulsen naster. Han får at hulaja om salarlig og helsena tja føreska mannen om. Ikke så vel. Ja, hej, jag är ja. Hej, så läs. Spyrst du mannfolk gostar hava da hälsomässiga? Så visar det kanningarna som gjort internationellt att mannfolk som höjt halta att hava da font eller helt font. Saman borre vi konefolk som meta mannfolk tjöknogängande i sin internationella kanningen som egna hälsa som bättre än konefolk själv meta sin hälsa. Är det vi? Och det kanningen är att se i följe och näka av dem kunde bänta på att det samma är galdande i följe. Hittar vi etter data, så visar data det stikk motsatta. At mannfolk verre fire hälsomässiga enn konefolk. Jeg husker jo om, jeg nikker innantann i hvert fall, da jeg sier Stenberg sier i byen, at mannfolk evig optimister. Hese moneren og i middelen helsene til mannfolk og konefolk, og til at menn verre fire hälsomässiga, fikk en særlig form for vidkjenning. ST arbeid, det var sett noe som 16 mål for dora dykka menning i heimen. Det det som det kallar for Agenda 2030. Og det kommer til målet om helse i heimen, og også det kommer til målet om jaunrettende, så har ST sett halsene til mannfolket som neka vi skulle gjøre en innsats i vi fire i heimen at oppnå en bedre jernstøve med Kina. Færer vi til de første tølene, så skulle vi ta noen tøler ut. Førjer så lite at til ringt, jeg bruker statistikk i førjen til det kommer til så halt iverskipet om alle føringer, ofta det så ekvisligt, hvis det sån ekvisligt tilbord som ikke forekommer så ofta, så vet du ikke om det rak eller om det tilfeldighet. Men de tølene vi har, hvis vi tittar fra 2021 til 2016, vi vet at det er helt iverskipet og i heimen, at mannfolk nekst større våa fire er være offer for herskap, og offer for ekvislig herskap. Og det er så gjør at de første tølene, at hvis vi tittar til dess og søker, så de som deg av herskapet, eller drapet direkte, til menn, i førjen, det tror ikke menn. Helt gjør det etter vannlokken, så mannfolk også ivrig representerer i her. Det handler om nekvting. Det handler med annet om at mannfolk teker mer våar, eller har mer risiko etfer, og fersleåhap og sånne opptrakket i statistikken her på en. Men her også sånne vi at mannfolk har mer vantamiddel arbeider eller størv enn konefolk. Det mest ohunalista stikkeren som ofta vi driver fram da vi skulle snakke om hvordan helsestøven til mannfolk og hvordan salerlig helsestøven til sjølmord. Og tøllene for sjølmord i førjen, hvis vi titter fra 2016 til 2016, til 16 menn som opptrakket til statistikken, så han bør vi 4 konefolk. Hadde det er løytel tøl, her er også noen ting ut av, men med annet her var noen utlendingar, man har 2 utlendingar i US næsta stitchen her på. Men løyga mykje, hvis vi fer nere 15, da viser at vi har det samme råkje her i førjon, som suttje ærestavnes. En mannfolk nekk mer svarbæri, da det kommer til å komme så lengt ut, at man ikke kjenner noen annan utvei, enn takk av livet av seg selv. Skulle zooma helt ut og få en sort mal 4, hvordan gangsta til mannen versus hvordan gangsta til konefolk, så det som så godt som alt blir tids fram til mye liv i alt.
Her ser man den samme tendensen i Førjøen som ærestevnes. Första gåa, alltså det nummer 8, att mian liv i aldren växer. Nummer 2, att ja, manfalls liv är stitchen en konefolk, men det gloppe minkar. Det råkje sørst i Førjøen, det råkje sørst i Øysten i ærestevnes. Men til stadigvæk negv. Altså det 4,8 år av måned, og sånn sørst 12 fra Hagstående. Og som vi skulle komme inn av, det handler parsvis om løyfrøy eller biologi, men løyfrøy og biologi forklarer nok det minne parsten av hva som gloppen er på. Det handler om at vi ikke anser godt nok på menn. Og i lykkes så større mål så det handler om at mannfolk ikke anser godt nok på seg selv. Et helt stort parentes er at mye av livet i alderen vekser alle stedene som er inne. Det har vi noen undantag. I USA er mye av alderen tverfer og løpet av de sørste årene for jeg lyder ved et nyhet. Det handler om at det er flere selvmord og flere ivedåser. Det er først og fremst menn som tar til selvmord og ivedåser. Nu får jag ta en slide fram som det sannsynligvis ikke er noe at lese, men det er bare 4 at stiga under hur sammansätter och flakter i en avbjörningen är. Helt iverskipa så är mannfolk i aktum vanta och i mån till så gott som alla dess årsöker. Faktorerna 18-4, det är nekv som har gjort sig klokar och på faktorerna här på en, det här är från sunnhöjds eller hälsosalarfröjene. Till nekv faktorer, det handlar om ätfärd, det handlar parsvis om biologi, det handlar om hälsovärstekjåkon, inte minst. Och det handlar också om tar normerna, eller tar uimyndane vid häva mannfolk om bäge, jag kan ägna hötte och lukka som folk häva som höjt. Jag får ihåg att jag akkurat är oss här fram. Först, hvis vi får lukka som atterfra, helt nere av bottnen först. Så kan du spyrja, hva det som gjør at mannfolk ikke anser bedre på seg selv, skråstiga at vi ikke anser bedre på mannfolk. Det som ofta vi driver fram det her vi at mannfolk skulle være menn. At mannfolk, altså det klassiske maskuline virne at du skal være stersker, du skal være djarver, du skal doa vel, og du har denne ære som du skal anså på. Det å være stersker og robuster handler om at du er sunner og stersker og ikke blir sjuk og så lett. Det at du er djarver handler parsvis om at hvis du føler et eller annet, altså ikke føler det så godt, eller føler en eller annen poinne som kommer ferie som framveis, så ignorerer du henne, du presser det i jøkkenen, du får til arbeids allikevel og så framveis. Det viser jo i tilfellet at mannfolk ignorerer eller så gjør bort fra der de har sjuka i kjenne og større mån enn konfolk gjør det. Jeg får komme inn av det mer 17, men pointet er at det er viktig at vi ikke bare pågår etter mannfolk som årsøkene til det problemet. Mannfolk kommer minne til lakna, men tar det som kommer til lakna til ånder helse- og starfolk. Det kan en som gjør det vise at de helseprofessionelle tåsa stittre vi menn, de løybeina dem om stittre, og da det kommer til avvise diagnoser man jo kan, så stitler det deg i minimum, selv om man får hava sjukene. Er det vi? Så det jeg vil si at mannfolk skulle takke sammen, en forøynfald måte å søke seg oppgjørelsen på. Til øysene systemet, eller samfunnet, eller vidt ødel, som ikke anser godt nok på menn. Hvor det så leis? Til nek bo opp at det. Først og til evolusjonspsykologien, så vil det ofte drive fram at mannfolk som designer til oppsøkende alle evolusjonene,
ikke er hitje inn etter. At da skulle vi ute, og da skulle jaga det som kjøttet som da skulle ha heim. Og her er det en vanse, hvis det alle tøyene er oppmerksomme på hva hender i kroppen. En annen teori, som nok selv har lintlet, så går man på, det er som heter Warren Farrell, som beskriver nek om det. Det er noen andre som skriver med det. Det er at mannfolk aktivt blir opp alder og holder fast i rollene som heter. Det er det vi er med over. At vi taker minne av vorlet, ta i dronja på at hava ilt, eller mennesken, en kjenter, og at vi heira og beløna ta i mannfolk og dronja på at taka våar. Eller gjøre farlige ting. Er det vi på pointet? Og tar som holag med det her, er som oftast inne i år, at det er et linde i samfunnet til at mannfolk skulle kunne fære i krutsk. Jeg husker i fargen handlet det om at mannfolk skulle kunne fære ut og fiska fisk, og lengt vekk, vi er risikofri at det dodja. Hun er større enn kvinnen. Nummer 8, så skulle det ha vært dyrvitt til affære her ut. Nummer 2, vi livet at det er risikoen for at det kommer dodja. Og at det har vi gjørst, jeg vil ikke teka helsene til mannfolket, lukket så seriøst som helsene til konfolk. Til å bo på hva det er helt nere i chattene, som gjør at mannfolk ikke anser så godt på sjåvan, at vi ikke anser så godt på mannfolk. Som sagt, 30% av vidjan til kommunlagene er det mett eia kvinner. Hatt er vidjaner, jeg vet ikke, kan jeg ikke gjøre det i fargen, men det har vi avhåvert av gjørsten om kommunlagene som faktisk også bruker minne tog på menn, til det kommer vidja, som man nå ser er stendes. Johan Magnus Rasmussen og Bill Justinsen hadde et oppskott om at man gjør de oppsøkjende helsekanninger av mannen og i fargen. Det er oppskottet fall, og det er en strand åreskifte som ligger 18-4 til. Men hatt er også døme på hva man tørselig kan gjøre for å hjelpe mannen bedre. Jeg halte at det gåa, stora, första stiget vid öja gjøre att skumpa män i större mån till lackna. Vi vet att det är några män gängar runt, alla ställen som man nu kallar det. Vi får hur en blodtröste, vi får en kors roll och så framväg. Jag snackar att det kunde finnas bättre hjälp och rådgivning och mån till, men inte vi görs vid det. Kommer vi til det salalige halsene, så atler jeg forteller en søve nå, som i sjølve halte fengar essensen i hva det er som hender i. Det søve fra Gotlandet. Halstått, først i Forsjøen opplevde man i Sverige at alarmerende høyt tal av sjølmål. Det var vaksjesynder, man var bensjen. Helsemyndelegene trakk av til, og som det første så skipa det for undervisning i å diagnostifisere og vidtjøre tunglende til alle kommunelagner i Gotlandet. Det gikk noen år, og at han avviste tølene at tale av sjølmordenfall, at innledninger for alvorlig tunglende fall, at sjugrameldingar for tunglende, som tunglende 18-4, fall øysene. Hadde det som åttekje var en suksess, og det ble brukt internasjonalt til å fortelle om at man kunne firebyrja, og det var ræva godt, man kunne trekke inn tulja, så sparte penger, menneskelagene ble redda og så framveis. Forsnån. Og i 90-tallet får man ännu djupare ner i data.
og finner så nær av det mest interessante i behøver, halde jeg. Pointet at man finner det av, at hvis man tenker sjåmarsraten som det ekvislige, sjåmarsraten til konefolket var ferdig nye, sjåmarsraten til mannfolket var størst skje av avvirka. Forbetringen som var hendt til konefolk at funnet mer hjelp. Hetta førte til at man får hitje etter hva det som la 18-4. Og man finner det av at mannfolk og annerledes til det tunglinter enn konefolk. Mannfolk har større linter til å bli ytterlig. Mannfolk kunne godt begrava seg i arbeid, blåses arbeidsnarkomaner, og så kan gå hjemme og være irritabler og sånn. Mannfolk har nekk større linter til å dulma pøyning og vi alkohol, særlig. Det kan også være andre ting, porno med et annet. Hetta ført til at tannlakene som gjør dette stålet som høvesgranskar i sned, han ber snakka om the male depression, som noe annet. Man gjør det en Gotland-skala for å måle depresjon, som teker ødelsier mannfalsene vi, som ikke var blodtidsen vi, og det brunalige åtesene. Pointet er det vi jo på at disse mennene kommer til laknene og brunalige, det fungerer ikke diagnosene, som at en måte sørger på at det at nok helten av mannen som deprimerade uskjønnelige og mot depresjonene ta i det møte helseprofessionell. Det er også, hvis du vil gjøre det spinner og så å si, så hikker at man har sagt det tradisjonelt at det er også som dobbelt sånne konefolk som mannfolk som får depresjon. Nei, altså nå kan det passer nok ikke. Stadigvæk, den offisielle depressionsdiagnosen stadigvæk den hun det Gotlandsskalaen vi brukte ved søgnere. Og et spennende på at det depressions- eller tunglindsdiagnosen i seg selv tjenestediskriminerende. Og ute i huset nekvån, som mannen som vedleggeren har bruk for hjelp. Hadde det ikke en sant spørning, ikke? Hvis vi færer til et land i verden som har gjort halde det beste modellet for hvordan du hjelper folk vi salen troblagen til England. Det her er modell for hvordan du først lette og skjøte ekgang til salafrøyslige vidtjer for troblager. Vi så ikke at knapt 2/3 av tøymon som ble avvist til dette tilbud i England i kvinner. Selv om menn i uskipa seg har vært lykkes nekva salere avbjørnger som kvinner har. Helt stått, vi har øysene disse tølene her 4 Blåkross og helbrekte hvor som får hjelp for rusevnens troblager, og som Siri nevnte i begynnet, det 40% menn de seneste årene. I rak vi til nekvasen her som kunne funnet hjelp, så tog vi åren og et annet slag av hjelp. Ikke klokken eller tøyne at du vil gjøre lysende attribut, så jeg får lysende spytt opp nå. Det som er så rævlig interessant gossevidt snidkjeva helseverste. Man kan ha et helseverk som designet til særlige hjelp på øynene kine. Til andre som hever det, det ikke helt reelt. Det vanligste at helseverket og i størst mån snidkjevet til å hjelpe barn kine og lykkes godt. Man tenker ikke hensyn til kine. Det avhåverdet at akkurat i denne føren og hvert fall nå, så det ikke å gjøre mismål i helseversjonen vedleggende å gjøre mismål, det vi? Akkurat som et her og nå, så vil et helseverk som diskriminerer mellom mannfolk og konefolk vedleggende skape større gjenstøve til å komme til helse. Interessant, ja?
Og på den måten kan man designa tilbud til mannfolk vi prostatakrabba til dømes. Man kan gjøre noe tilbud som særlig målretta kinon. Og vi vet at hvis du gjør det, så først du bedre helse og et bedre helseverk. Det aller første man kan gjøre, som rævn interessant, det at man i stedet for å røyne å brøyde på helseverket, fer vi opplysning og imenskon atøkon å røyne å brøyde på holdningene som gjør det, at man får kalle seg atter fra at jeg kan helse i større alvare, og at de helseprofessionelle ikke takker menn for helt fullt. Hvorfor ikke ser han bare ved kongefolk? Jeg husker også ofte at jeg har vært til kommunlagt noe sånt. Jævlig ofte det at det virker som et feminint univers. Jeg har flere husker på om det en pastor av hva man får kalle det så vekk. Helst då, tar man kjer i miska stene, så nekt det her atøk i gang. Og alt som vi ser virker best, det at du gjør i miska mannfolk fellesskaper. Hver mannfolk sammen med mannfolk og det gjør et eller annet. Det viser seg at vi har rævd gått på og på hvordan mannfolk øysene blir ansatt bedre etter seg selv. Menneskjett øyde da. Det alle slags verden det hender. Her det mannfolk for inn, og så gjør det en skur, i prinsippet noen, kan det finne på et eller annet. Det kan være handverk, det kan være at det får programmere av computere, det kan være at det gjør en sportsklubb eller et eller annet. Men så viser det seg at mannfolk ikke anledd til anledd, men øksel til øksel, øysene lykker for å snakke om det å holde seg, det gjør hver en øren råd. Og i USA og England det har det også en jævlig interessant fyrbygd til hele som heter Journeyman. Det at voksne menn hjelper unge dronjon som kommet ytla fire. Som en måte. Jeg har som det aller første noen år og mån til det man kallar for the boy crisis. Det var det som fyrlesteren av video som vi så handler først og fremst om. Og det et ordentlig problem at dronjer i så større mån viser seg at klarer seg verre enn jenter, og at det ser ut til å vekse i sin trobladjen. Det har gjort MIT og i USA, gjørne har gjort noen framskrivinger og mån til hvis det blir vi, hva hender så? Og det ser ikke godt ut, det kunne være ikke et tog. Og til her man godt kan komme løsende i kreppestemning. De som vet mest om dette her, har vært på og på hvert for å virke best for å hjelpe på disse kreppene som dronjer i. Og det at papper mer sammen med deres bøttene. Kan han få håndene opp, hvordan jeg tykker menn og bøtt? Og så håndene nye, hva det kan være dronjer? Super. Papper som involverat i oppæling av bøttene tjas ser, viser vi et helt utrolig godt ting. Det ikke tog at kvinner ikke gjør det godt nok. Det tog at papper bidrar vi enda mer hvis de engasjeres. Og papper skulle engasjere seg mer. Jeg skal til enda nå, jeg skal ta en statistikk fram som avhåverdig. Og det at man nå kanna frekvensen av ADHD av dronjabøttene, faktisk kjabøttene, som oppalt først og fremst av mammene. Og sammenbordet vi frekvensen av ADHD kjabøttene har medveren papen nekv engasjerer vi. Det vi? Her som medveren papen nekv engasjerer vi frekvensen av ADHD dubbelt så lydel. Så menn her inne som øyer bøten, skal bare vite til at det mer effektive enn Ritalin. Du skal bare engasjere deg i bøtene. Det som øyne vil hente vi tog at en gava som gjør båda veier, at menn
blir mindre stressade, til å oppleve mer mening, og håper jeg blir at passa bedre på seg selv, og gjøre seg selv større vire og viring, hvis det så ikke hva det betyr for bøttene til seg. Takk for det. Själver tack, hade jag kan säga. Vi känner han ganska bäst som Fjalla Klintrara. Han var första föringer Näkrantoi, som var då Heimsens högsta fjalle, Mount Everest, i 2014. Men vi till det sövande höjrer att för 13 år sedan han kände jag sig nöttan att bryta luftstil, med annat att han var obunden av rosträcka. Nu är han här och för att fortälja oss om att sätta sig själv mål. Arne Vatnamar, gör så väl. Takk for det. Jeg vil begynne ved mitt innlegg, ved at sette alt vi er sentur 8:02. Prøv at umynda deg om at klokkan 9 om morgenen. Dagen 25. mai 2014. Og nå om 6 viker siden jeg sier farvel med familien som er. For at nå de mest ambitiøse målene nærmere jeg har sett meg. Og nå stand jeg her 8.884 meter i havet. Og vi har druknet i min egen kroppsvæske. Omgang har vi kjent raslo som akkurat nå. Omgang har vi så ensamhetler som akkurat nå. Mentalt vi å gjøre oppe med selv at det mulig ikke skal sitte på min familie etter. Samståndet skal det slå av med til talsvi at jeg har valgt dette selv. 4 timer svettene så stand jeg i trikkelærker i basecamp og har jøkken først til å sette meg 4. Jeg var første føringer av Nova Heimsens högsta tinte. Nu är det som har glömt att så också här. Och här står en det. Så sitter man för spänt och kommer gångt. Här. Att det var det. Allt heter för hessa mynden. Jag heter Arne Vatnamar. Faktisk en bygdadronger i Lorvik. 45 år. Og det er tydelig mest personer med min løyve. Det er May-Britt og bøttene Sara Rasmus. Jeg er utbyggingen løg og budskaperfrøyngur og arbeid annars som kjølstøver vindrøkende i førjen. Jeg skal ta seg ved tikkum om til å sette seg et mål. Ikke hatt målet, men det er viktig for meg, Lukas, å si at jeg kan her nå, at det er tås om til egne erfaringer. Det er mølt at tid ikke har det samme måte, men jeg vågner at jeg kan ta akkurat av tog som jeg har fortalt viktig om, og mulig å bruke det til tikkere måte. Men hva er et mål? Det er viktig at det er at man vil nødt til å søtte til å sette seg i mål og i mål til ressurser som til radioet. Så det er jeg for eksempel ikke til et mål at sette seg at jeg skulle øye øyne miljø hvis man har tøttet frem av noen. Det er helst et mål at jeg sier at jeg skal ta 4 kilo på da man bor i Førjøen. Det er noe annet hvis vi bor i Afrika og ikke med at det var til. Men og det som jeg har valgt dølet opp og sier at det finnes 2 slag av mål. Gjerandes mål og det som jeg kaller mennende mål. Og gjerandes mål kan være mål som for sin ganske ikke jeg brukt i Førjøen, men man har en frutja kveld og så setter man seg sammen i konene
og gjør matplan for neste vik, og så kjøper jeg inn lære. Til det kan man kalle et gjørendesmål. Hver måte et mennende mål et mål som sett for å brøyte okkur. Man ønsker en brøyting og ta ligger ganske langt fram. Og det kan sagt ganga en riktig gjørendesmål til et mennende mål. Men enda målet enn mennende målet til at her stender en annen personer hine mennene til målet i rødt. Hvordan det så vi som det som jeg kaller mennende mål? Jeg har vært i arkivet nå, og jeg har funnet amerikanske presidenter fantastiske, eller tørre talskrivere fantastiske. Jeg har løft mer affære atter til 1922, og tidlig etter bråte fra J.F. Kennedy, da han tåser om affære av mannen. Jeg vet ikke om tid kan sette gang til videoen her oppe, eller om jeg kan. Nei, jeg har for lengt. Betyder det ikke at du skal play her oppe? But why, some say, the moon? Why choose this as our goal? And they may well ask, why climb the highest mountain? Why, 35 years ago, fly the Atlantic? Why does Rice play Texas? We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things. Not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the best of our energies and skills. Because that challenge is one that we're willing to accept, one we are unwilling to postpone, and one we intend to win, and the others too. Det ikke fantastisk. Han sier i 1922, we choose to go to the moon. Vi velger å føre til månen. Og i hæsen er tutsen. Ikke tog det nevnt, men tog det tar først. Tog det krever det aller beste i oss. Og det er det som mener mennende mål. At det krever at vi samler alle ressurser vid øya til å komme et annet sted enn vi er i det. Jeg har valgt å si det tror ikke det og i min liv som alt avgjørende som jeg har haft noe som har vært persondefinerende for mitt liv. Kanskje det første dagen ikke sånn, men jeg lukker alltid grunderleg for resten. Det må få engang det. Hvis man husker om sannløyden for at just stand her i det, eller just 2 sider av tøyne stålet, så det en forsvinnende løyde hvis man hikker ut i store perspektivet. Hva sannløyden at det en sol og en jør som akkurat her som man for å lukke av til 90 planeter og i hessen solarsystemet, bare øyne løyde. Hva sannsynligheten for at hvordan jeg spill ikke ta i, men ta i, for å få at hette badene rævlig jeg spill. Hvordan jeg saseller ikke for en spilles, hvordan jeg ikke for en spilles. For akkurat hette skal stande her. Fantastisk. Og ja, jeg tror ikke for lengt. Anyways, den neste torspunktet for meg, som av større tøytning, og til en dag, 8. september i 2006. Da tog jeg en giga-avgjør. Jeg var ved å skåle løy som utgjøkken. Vi hittet i botten av en flaske. Og jeg nødt til å brøyte. Og det er vi alkohol. Jeg minns rævd av mine første øl, og minns rævd av mine sørste øl. Og jeg får middelen hver minnes. Men en rise avgjør. Og den største lærdommen jeg fikk frutøy, det var, ikke om det at jeg ble edru, men jeg lærte til at
at det er okay, ikke alltid at vite hva man vil. Vi lever i en tøy, hva det heter, hva skal det være om 5 år? Hva vil du, hva sier du til selv om 5 år? Jeg lærte alt for en av tøy å si, ja, men jeg vet ikke. Men jeg vil alt for ikke være her som jeg er i det. Så man kan saktans hitja fram etter ved at hitja hver man bär og ikke seg et annet sted. 25. mai i 2014 ta nådde jeg min øren luft efter en maler og stod av toppen av Mount Everest. Det tok meg lenge til å finne taler som hva fan var hent. Dette var det ikke riser seg ut om alle akseptable grunser. Men det som jeg virkelig fikk på sur tog av noe til, det er at i verden har jeg bare åt å missa. Det er bare åt ting som har tøtning for meg virkelig, og til mitt liv. Alt annet er bare tilvæl. Jeg kan missa alt annet, uten at det virkelig er tøtning. Samståndet, så fikk jeg også, kom jeg også til å huske om, har vi lært det? Ja. Jeg har bare 8 ting å missa til mitt liv, og faktisk er det ikke støtning jeg ikke lykker. Jeg kommer i ångon, jeg færger i ångon, hva har vi missa? Ønsk. Og det er 2 ting som jeg har lært på sjures ned, og jeg summerer det opp i noen få ting, om til prosessene at røyne, sette til noen mål, til man ikke brøyder noe. Vi har alltid med det, eller jeg har ofte hørt med det, da man setter seg mål, setter realistisk mål. Laverer vi å ta ferdig her som du var til føyler. Jeg er ikke ordentlig øyne. Vær ambisiøs til å sette mål. Fær langere enn til du var til å klare. Utfordre deg selv. Det er ikke så det er tatt vi til neste. Hvis du atlaten utfordrer deg selv, vi har sett av mål som er kanskje sint møyre, sint større enn hva du klarer å gløpe over, så måste du være klar å fære skøyver. Og ikke å takke det som en nyle. Henry Ford for litt 5 for andre rygger, sier det. Det er viktig at man tår å takke og fære oppratter på han og sier, jeg takk feil. Så har vi til at lavere vi har sett til ljøs under en kjepp. Det er masser av folk rundt om det som kan gjøre det for det, og som vil gjøre det for det. Lavere vi hjelpe dem. To erst øynstak, og trykker på det. Hva som det selv er et egoistisk skreverhold? Mulig. Men vi har hørt det nekva for sagt, ja, jeg tog vært av Mount Everest, og kanskje særlig kvinner. Jeg husker at det var for bare å være menn i det, men ok. Nei, kanskje særlig fra konen. Mæur mun har ikke sluppet av det. Mæur mun har ikke sluppet av det. Jeg tror vel å si at jeg kom hjem, og sier vi meg, Britt, jeg får Mount Everest. Det var ikke så som stod oppe på banen og sier yes. Men hinveien, så er det noe som tar man tar seg om til å huske om selv om det er egoistisk. Han som får en øren og jeg nå et mål, jeg lar meg spørre hvor så er det egoistisk. Tog er det at i botten og grunn, og jeg heter også noe som jeg sier, jeg kom ensamhet inn i heimen, jeg får ensamhet utdatter. Og i botten og grunn er du ensamhet. Og jeg skal ikke være bengen for det at huske om til selv og takke til og sette til selv i fokus. Det neste som er viktig, finn takk å motivere det. Og det kan være til så imens fra folk til folk at motivere det. For meg og i måned til Mount Everest var det affær ut allmänt.
sier det, nu atler man amatørist. Og her kommer det en som han står så om at det her vi er. Det at boa det ut, og så ikke gjøre det, for meg er det nyrlig. Det rekker om min person, det rekker om min integritet, og det rekker noe som jeg vil standa for. At da jeg sier at det gjør noe, så gjør jeg det. Og så skal man være klar til at det kan noen avløyninger. Bæge, da jeg kom etter om at Everest, vi er 16 kilo minne enn det første gang. Og vi tar oss om 6 viker. Men også noen mentale avløyninger. Jeg kom ikke hjemme til samme personer som det første gang. Og så er det vi det som vi kaller mennende malen. Endamålet er å brøyte. Så at enda, for atter til tar amerikanske presidentene her, jeg har funnet et fantastisk citat, som faktisk som sagt noe også nek i mån til at tåre og at gjøre noe og tåre er gjøre noe. Til Theodore Roosevelt fra han fyrir som var helt en tale i Sorbonne og i Paris, 1920. Her han sier, det er ikke kritikeren som teler, ikke mæveren som viser an hver det er gale, eller hver initiativtakeren kunne gjøre det bedre. Råd skal skrive av mannen som stender midt av øtlen, hvers anlitt er mest av støve, svarte og blåe. Som djarvor strøyes, som fer skøyvor, og fer atna fer vir og stuttor, men som arbeider mivvist med de malen og utviser stora entusiasme og oppoffra seg. Som i besta leie vil kjenne til stor avrik, men om han vil stuttor og i minsta leie er fullviser om at han gjør det sitt besta, så han ikke vil telja med de øtta fotlo, som først kjenner til sikkerhet til å tape. Takk for det. Takk for det. Så for Monica Moore fra Folkehelserådet at også om ABC for menn. Hun er verskatlanar leiare for ABC for salarlig helse, som hever några anfaldar bådskaper. Gjør vel. Ja, og jeg får fortelle om hva salarlig helse er, og hvordan man kan bedre om sin salarlig helse. I Folkehelserådet har vi valgt å legge større dent av salarlig helse. Salarlig helse har betydning for ulike vi-skifter i livet. Bare om vi tok så om arbeid, fortsatt vi-skifter, sosiale foreleggere og utbygging. Men Arne får fortelle sånn jeg om salig helse og akkurat verskatland, så at jeg ber at du kan reise deg opp, når det sitter nede nok lunge. Og så vil jeg, så at du kan få stande, hvis du også kan reise seg, så kan man køre hånden opp. Så vil jeg be at jeg setter seg nye som ikke kjenner nærkran, som hever salige tropleikere som til dem strongt, enkelt eller tungtlende, eller er salige tropleikere. Så vil jeg be at jeg setter seg nye som kjenner 1 til 2 personer som har salige tropleikere. Så vil jeg be at jeg setter seg som kjenner 3 til 4 personer. Nå kan det utsettes. Så det som jeg vil vise, vil jeg bare lykkes med å vise altså hvordan jeg kjenner omkring som strøys vi salige tropleikere. Og her viser det seg at det var nok snakk. Det er en kjelig gang til mån til salige tropleikere som til dem strongt, enkelt og tunglende. WHO-meter er at om noen år opp mot 2030 ta være salige tropleikere den største sykehusbyrån og heimstøye. Og det vil vi gjøre noe vi her i Folkehelserådet.
Men vad är så salig hälsa? För nej kan det ganska vara sånt ogrejt vad det snurrar sig om. Men och nu kan jag sätta det ganska samband vid saliga trobläggar. Men hittar det efter att WHO säger så säger det salig hälsa är en stöva av trivnaje, här du som människa kan männa och röna till evne. Du kan handla avbjörngar och strång till järnstenen. Du kan vara parsta jävlig och social sambanden. Du mägnar göra utkast till fällskapen. Så det vill säga att salig hälsa är mera och annat än alla saliga trobläggar borster. Det snurrar sig om att trivas och salig hälsa avvarskar hur vi huxa, hur vi føla och hur vi virka. Man kan säga att det snurrar sig om att du som oftast upplever att du har det gott vid dig själv och är nöjd vid tukt liv och att du upplever att du kan virka väl i tjänsten. Så man kan säga att i storten så snurrar sig om allt det som liksom ger livet värsta livet. Och hvis vi tar som salig hälsa så är det så att vi alltid har det lika. Vi alltid kunna flytta oss mittlen till som vi kallar det i blomande trivnaje, här som vi trivas ordentligt gott. Vi är kreativa och produktiva och har iverskott. Så de flesta av oss har det som oftast hampliga gott. Och så till tojer så har vi kunde vi uppleva att vi är i större misstrivnaje eller vi kunde få saliga tropläggar som till dömes tunglinde eller engest. Och det är allt anbaka för motstående vi lyckas som möta och hur vi klarar att hantföra dessa motstående. Och vad förstår vi få från omkvärnen runt om oss. Ja. Men vi vill gärna och i folkastrån arbeta för att öll flytta sig långt ner mot att trivas ordentligt väl. Och vi vet vad ska till. Eller vi tar några råd till vad ska till för att vi öll trivas bättre. Så nu följer jag fortälja en stort söve, eller som stort, men en söve om en järnsteg som kan sitta ut på 2 imska matar. Tog är vi öll och avskat här sammanhänger som vi pastra och i löven och vi ingång och i några imska sammanhänger hänger jögna en järnsteg. Så hvis du nu umynda dykkon at det er manna morgon og du ikke sover særlig vel, og du er først opp, og du har faktisk den første arbeidsdag av nødjon arbeidsplass. Du først ut og tar øyser nyer, og det er nekk fersla utenfor, og du renner ut i bilen. Ferslan ganger øljan sent, og du ser at en mamma stender og skal ivre om veien, sammen vi 2 bøttene, men de fleste bilene kører forbi. Du omvokser at stegga, men du er spent for å komme for seg, så du kører eisen frem vi. Og jeg tror du kører forbi stasjonen, og mamma sender deg inn etter. Du kommer så til arbeidet, og her er det nærkere til noen startfølgen, og du sier mumlarspeglet, hallo. Men det er varnast ikke ordentlig. Du stender så bor en god løte, og en nærkere kommer til å mot der, og en viser så synder rundt og setter til en arbeidsoppgave. Så er det døvra stekker, og några timmar som du arbetar sin design vid, här skeder sig av sitt fasta plats. Då du gånger över mot borren och startar att här är inte annan plats vi heter borre, så du ser det ett annat ställe i rummet från någon som du inte över hit för. Du ser lika gott du äter, men du är själv vi i praten. Så att när arbetet så först till handels, då du kommer in är det fullt av följe och här länkö och nu jänta ständer vid kassan. Och det mest ordentliga kurset irriterar folk Så du kommer till kassan så huffar du och puffar du och så den jäntan förs så lite. Du kommer så hem. Pröva nu umna dig kost du häver det. På i hödden och i kroppen. Att han slugar det. Du platt faktiskt engel innan du har hockey kvörs mannakvöld, men du huxar helt ärligt hur ska du klara det då jag har en längan arbetsdag och en fysiskt arbete så det är slett inte. Och ta det ett avståndsbukt och som andra bundna att du ska komma. Men du varst att du tutning att du rör det. Så tror du finns det ett halt fitnesscenter. Det går här du kan komma akkurat att det passar där. Och det är inte annars med bundna att du ska komma. Men det är en så real längre däver. Du ska varska att i morgon för helt. Så det sångar du. Pröv nu om du kan konstatera det. Att man slugar det. Konstatera det i kroppen. Och kussen du får sova. Kussen där mamma som skulle vara i vägen för att sova. Då nu jag jänta vid kassan och den startfäller. Det är tjejligt och inte nere att misstruna och smittar. Det smittar en familj, en skola, en arbetsplats och helt uppa samfällagsstöj. Så till att tutning tar två som salig hälsa är att hitta efter
ödlen de imiske støven her som feras jøgna en gjernsted. Nu får jeg lykke å fortelle seg om at det, men helst vi noen øren karmon for å vise hva det for små brøytingar som skulle til for å bedre om salig helsen til bækken sjølven og kjør. Veckan ringer efter Tullia en månad morgon och du faktiskt sover rättliga väl och du gläder för att börja en ny arbetsplats. Det är öjse nyer och du ränner ut i bilen och du näck färsla och färslan gång sent. Du sa att en mamma ska leva vägen vid 2 bötnon och alla bilarna köra fram vid utan att stäcka. Själv om du näck en skon så stäckar du och tar mamman sänder ett smul och du nickar rätt. Du kommer till arbetet och är närkare till en startfällon och tar hälsa på att och tog hälsa efter och presenterar det själva. Beina vägen tar en mot där, presenterar det för ödlån som du ska arbeta sammen vid och visar runt och du först tvär som du ska fylla hända dagen så du är stricker vid arbetsuppgavna. Och i dövastation sätta att här som du arbetar sammen vid ser alltså fasta plats. Då tar du norska spåren så är det inte plats där. Men ut du väntar vid så ropar där hej, kom här, vi ger lite plats för det här isen. Så du får gott prat i dövastation. Så kommer du til handes at når arbeidet, og her er fullt av følge, og lenge kø, og en nødt sitter ved kassa, og alt ilskes øyelig når det er men tar jeg til norskes kassa, noen sier du, hei, bare rolig, vi alt har prøvd å bli et nytt sted, og hun lagt nær sin. Så kommer du hjem, prøv nå umiddelbart der, hvordan du har det i kroppen, og i høtten, at han sluker det mot søvnene som jeg fortalte, og Johanne. Du har faktisk også om at få det halvt gjennom fitnesscentret. Du har helt det smart, så kan komme akkurat at det passer der. Men nå går du faktisk langt til innan du har hockey hver månedskveld. Selv om det er ikke kjell der man skal komme et avstørspunkt og her til tøytning at du skal møte akkurat to for at det skal gå opp sammen med hinnom, så da man det faktisk øye vel. Du har følt at du er parten og fellesskapet, det tar du har stått litt, og du prater bare i åren og 18 timer. Og du faktisk øyla ringte at hugsa om nek andre ting med man spiller. Men det var en rettelig lenge der hvor du hugsa, jeg har hova droppet det. Men nå varst du hinner boja, så du første sted. Så da sanger du, prøv nu å umyndikke hvordan det er det at de skulle sang mot søvna, som jeg fortalte Johanne. Hvordan mamman hev det, når jenta ved kassan, og det er startfeller. Johanne fortalte at misteren har spittar, men det går til ned til at jeg trunar reisene. Så dette var bare ett døme på hvordan en dæver kan se ut. Så spørningen, hvordan ser tykkere dæver ut og tykkere liv? Hva er det tykkere liv når det er små brøydinger som de kan gjøre for å bedre om dagen, bare til at de kan selv og ikke øren? Og det som de vanlige er som skiljer seg selv er at tar vi tåse om å fremje salig helse, så er det ikke bare til enstaka personer vi må hytte etter, men bare bølgenivå, arbeidsplassen og samfunnet som helst. Og vi i Folkehelsesrådet arbeider vi seg i Verskatland som heter APC for salig helse, som har noe på på, men hva er det som man kan gjøre for å bedre om salig helsene? Og når Verskatland er ur Australia, og vi tar arbeider vi nå i Førjun og i Mnei 2 år, og hun er eist i Norra og i Danmark. Og den Verskatland er lykket som universell, så det er sånn er for ødel. Men nå er det flest menn her, så jeg får også mer om det mot menn. Men vi arbeider vi i Serverskatland lykkes som i 2 person, etter folka opp løsning, kanskje vi røyner å kunne betikken og andre rom, er at salig helse er akkurat lykkes stor en tydning som likamlig helse, og at alle kunne gjøre noe fire at bedre om salig helsene. Den neste personen snur om at vi ikke bare vil opplyse om det, men vi vil eisen skapa bedre karmer for at vi kunne trives og ha det godt. Så tror jeg har vi gjort et samstarv vi alle mulige kommuner og fjell i Førjun. Og enda målet vi i Verskatland er å bedre om salig helse, eller fremja salig helse. Og vi legger veldig stor vekt av atferd i Verskatlandet, så det vil si at chatten er lykkes med at vi får en god salig helse til vi gjør salig helsefremmende virksomhet. Og det lykkes med 3 eikjenner som eller 3 evner som kjenner folk som har en god salig helse, og som vi vil bedre om salig helsene til folk. Det snur om at man er visken, at man er sammen, og at man er hovedbunden, kallet det først. Så til det som er visken, så er det gransking som viser at
Folk som är visken bär likamliga, socialt, saliga och andaliga. Det har en bättre salig hälsa än det som inte är visken. Och hur ska man så vara till? Det är en matar. Till dem ska man gänga en tur, spela fotboll, spela dash eller föra en tur vid travne. Den nästa påskapen är att vara samman. Och det är snurr om att vi ödlava en grundläggande törv att höra till och vara passion och fällskapet. Så tar vi oss med att vara samman så kan det vara samman vid och startfölden, vinnor, familj, ett imskon, bölskon och det pastor av. Och det som betydning vi att vara samman och höra till är att ju oftare vi är pastor av imskon, fällskapen, ju bättre möjligheter har vi för att få goda sociala relationer och testa vill att göra mening i livet och att gott nätverk och stol tar vi att uppleva också som är trubbelt. Och hur ska man så vara samman till att det är inte möjligheter, men man kan vara i en kåre, man kan vara en tonlagerbölke, för att flåt i vinden och så vidare. Den tredje bådskapen, han heter Ver hobunden. Och jag vet inte att det känner ett år, vi har hobunden. Men det snurrar inte om att man är sera hotigen eller engagerad i ankron. Och det är i ankron som är vill att ge en känsla av mening och innehåll i livet. Och hur ska man så göra det? Det kan man dömas via man lär sig också nytt, ger sig själv en avbjörning, sätter sig mål och arbetar som självböjen och så vidare. Och det som vi vet att det är att folk som till dömes hjälper öron eller att göra självböj arbete, det avvarskar så all helst när jag till dem som vi hjälper, men faktiskt eisen till och själva. Och nu har vi dessa två som mål och så vidare det. Det är att sätta sig mål och några avbjörningar till eisen goda och avvarskar nog. Och nu har vi tagit liksom om trudjar bådskaper, men det som snurrar sig om det är att som i sövnen som jag fortalte Johanne, till dömes hvis man är till innan du hockey, så kan det faktiskt samstundes vara bäge visken och samman och hobunden och i egnon visken. Så det snurrar inte alltid om att vi skulle göra sådana eka, men är man engagerad i ankron så ger mening för en. Och man kan eisen bruka sig bådskapen till att hitta sig inom livet sig, men vad är det som är döma väl och ganska räfesta till som ger mening för en och välja också fra som ganska dränar en fyra orske. Och man kan eisen, själv som det så jobb som man ska göra något sånt, så kan man faktiskt eisen bruka det till att binda fri och föra ut i naturen och bara sansa allt runt om. Så det ligger eisen och jag är visst. Så det som folk ofta har den stil tar man hävda tro på, det är man väljer allt härifrån som faktiskt är väldigt stor tydning för själva hälsorna. Så tror vill jag lyckas som edga till att man blir vid att bli visken och vara samman och hobunden och som ger mening för en. Eisen tar man hävda sin det värre. Sånt immun till sina stöv. Och i sig värskatten har vi 20 samstadsfällare som hjälper att kunna arbeta vid just nu. Det är mycket stonar och kommuner och fällor. Och det är lyckas som vitla brejen här bådskapen ut och sätta imisk avtök i värsk. Och några nöker det som har tagit med sig manfolka bölkarna. Kanske vill det näga man ena för att söka näga till köknet till samstarv. Och det här växer alla tunna till samstarv. Och vi tar just imisk avtök. Köknet så tunna där vi är igång. Med annat hade i Klagsvik sen vi unga arbetade just några busskälter här som man sett några spårningar om en kvädjer det glädjen så med man sen börjar bussen ska man dem stanna och ta sig vid en som man känner få att prata på tammadan eller själv reflektera om imiska spårningar. Ja. Så nu är ämnet där ju män och hälsa. Så är jag lyckas se det där samband vi till. Tui att några kanningar visar att det är en manfolka granskare i Danmark innanför hälsa och män. Och här är en kanning imot till fällskap och truna och hälsa till många som visar att några män faktiskt inte att ansa bättre efter deras hälsa. Och att några män de är bättre att göra något för hälsarna och i fälla vi ånder. Och 30% av hvis ni männen där säger att det är lättare att vänja samman vid öron. 36% talade att det är lättare att äta sunnare och föda samman vid öron. Och 30% säger att det är lättare att vara gånglig och att vara glädjare i tjänsten om man är samman vid öron. Och det som den här kanningen eisen visar till att arbetsplatser är faktiskt en också stor antydning. Säger sig människor själva. Så att här är det
kan man säga sociala kapital. Man har ofta ett störst socialt nätverk och arbetsplatsen. Så när män säger att det är stor antydning för hur det trivas. Och när män halda att arbetsplats är gott sted att sätta hälsoavtryck i verk. Tog att här visste man häver några hälsoavtryck och arbetsplatsen så ska man faktiskt bättre sammanhalt. Och hvis man eisen hever det goda sammanhaltet så er eisen vidla motivera til at gjøre noe for til kroppslige helsene. Så det er lykkes noe at jeg må utslutte for seg kanskje. Og det som er snir mannfolk og granskerne eisen viser at det er en tendens i det til at flere menn søker mannfolk bølger, som sonet tar seg med Johanne. Og eisen til vi at man tar seg li om li, stedet for andligt til andligt. Og det som eisen går samsvar vi ABC, i stedet for bare å være sammen, så gjør man noe sammen, at det gjør noe vi i fellesskapen og vi prater. Så dette var lykkes som bare sin relasjon til menn og helse. Så jeg lykkes som edger til at til dere visken, og sammen, og hopunden og i omkring som gjør mening fire tikkene, så er det fellesskap kommer styrke dere, så er det helse. Så takk for det. Lycka tänka mig kvar natten. Så Arne Färra Patsen så vill lycka se att jag finns 2 män här att komma upp på scenen. Jag fortäljer om några visioner som en tutning för det här. För jag lyckas som till ska höra ett döme på ABC i förr med män. Så jag får bjuda Hannes Johansen och Nils Nattstad. Välkommen. Ja. Jeg fikk heiren å prate som du visste hvordan han løte. Velkomner, først. Jeg tar bort av her, alltid. Hallo. Ja. Nils Nattstad og Hannes Johansen. Så vi begynner av her, Nils. Jeg fikk vite at du er parst av en som heter Fimmar. Det er jo en avhåverst. Hva er det her? Ja, er parter av noen som vi kallar Fimmaren. Som börjar för några år så igen efter håndene och vi har helt fram alla årene kvann enasta frutjade så igen klockan 5 om en timme. Fimmaren känner kanske onkel från klubban och så vi är här man får att dricka öl och såna. Tar jag man kanske en hesen fimmaren börjar faktiskt eisne vid tog att värsteren tandagen han nu sett några öl av borre och kanske en gammeldansk och så får vi den öl och en gammeldansk onken tog 2 men det är så inte mer än det. Tog det är inte det som är det primära. Av borren sender eisne chips kanske och annat man kan ta bort i. Det som är så avhåverst vid 11 mans, det som är så avhåverst för okkon och som ger okkon gleder i hvordan ser til løtene og i vikene. Til vi er 11 mans, jeg vilja imisker, jeg vilja imiska hoksan om nekv imisk ting, ikke minst om politikk. Og tog brukar vi tenta tøyman vi da sette av, tøyman edla halvan annan vi kvart, til at tjekkast og flenna og prika kvann annan eisene. Men omgang det verda til næga egvislet tøy bedre. Her er laknar, her er verkfrøyngar, arkitektar, postmenn, taxasjåfører, lærarar og omkring annar kanskje eisene. Og så kan jeg nevna beina vegina videre så heppen å heva en lakna. Og til et godt årsøyan at han kom vid til husgåten og nå er vi atler og i einon altre. Her det kanskje hever i kila godt at vi atler får til styrkjevending. Og det får vi. Jeg halde ikke atler vår, men det var nekver, med en parten av åkken får til styrkjevending. Og det fleste okkara genge her framvis reglelige kvarja vik. Så det finner vi eisne borserur. Vi da var ferast nek saman hese her årene. Det var 8 år i sommar siden vi byrja av okkara fimmara.
Vi var færa snäck, vi var i Island i förra året nu, i november månad, till opera. Vi har varit i Shanghai en av veckan. Og til nekver fimmare her vi framvist oss om hver vi skal færa næste fyr. Det ikke visst at vi færa, men bare at jeg prater om det, det kan være spennende. Jeg nevnte politikk i Anne. Det selvsagt at det kan hende at jeg vil møtes, så kommer onker og sier, her var det virkelig hårdt hva hun sier, eller han sier, eller skriver, og så kunne vi få et godt tjekk om det, og være ekvelige avsamter. Så spyr onker kanskje noen koner her, hver sier koner til her, og hver det her. Der slipper vi kvart, ikke til fimmere. Ja, jeg vet ikke om der slipper vi, men der jo omgående vi. Men vi har jolabor alt ena fra året, her det heller ikke vi. Men så har vi så har vi ærer varsler, vi har haft reglerlige natagilde det seitne årene, vi har haft hummara varsler, vi har det grunningshøtt, og ta hava konar omketøy være vi. Og det stortlige til at det flere av månene som har fortalt at omketøy tar et her og sitter heim og slapper av, og klokkan narkast 5, frutjade, så for konarna undras, altså klokkan nesten 5, skal du til 5 det? Det alltid det godt tegn om at hette tøtning eisene for i alt huset, bei mannen og konen. Så vi gleder oss til om en tøyma tar vi hittast. Det ikke så reglelitt, jeg mener vi tar ganger ikke etter en traje. Tar vi da haft en 5, så var det skriva, løyde skriva, teltepost ut til atler. Vi en stuttar fragrein, kanskje kunne vi kalla det om hva det var når vi tås av om, senest av frutjade. Og det skulle helst være okkur stuttlet i middelen til teksten, det det vi kvart kanskje. Og så til senest så stendet det, og neste 5 så frutjade en dator klokkan 16, og så skjolda mer enn til, og så en del av tvær, eller kanskje middag i frutjade, så får vi brev fra en eller øren 5 som sier at tider velkomner inn til Moin. Så det ganger på at han hadde ikke så løs at alle skulle være verster lyga så ofte som en annen. Det skal være så løs som det passer, og vi møter at det passer oss, vi færer at det passer oss, men stort til det. Så det vil si at det her som er vankere og ikke får vi i det, at det vil oppdatere vi noen teltebrev og sett om hva det er. Ja, her får vi vite hva var vi senest og hva eventuelt var tåse om. Så kunne her spørre eisene. Og så et av træet som jeg hodler sier at det er vi til så nekver fagbalkar involverer. Så kan det være spennende. Jeg har lyst til laknene vi kvart, eller arkitektene vi kvart, eller verkfrøyene, og det er læreren eisene kanskje. Og så kan man eisene vi kvart komme ved en spurning. Seriøs en spurning, som man kanskje vil fyrrege heimene fra. Nå må jeg spørre laknene om det her, eller arkitekten. Og så får man et svær på det og prate om det eisene. Hannes Johansen, hvis du bare tar mikrofonen. Ja. Du sparskar innan du har fotboll. Ja, det er rett. Og det er ena fra vikna? Det er ena for tvær fra vikna, ja. Hvordan er tannfellesskapen? Han er gåer, djevande. Han er sånn byrjar vi ta fra håndbollen, spalt håndboll, og så er det lykkes om til spelare som har spalt sammen. Og så da lykkes som håndbollen er lykkes som blir livet, så man fortsätter och är aktiv, och så man börjar på fotboll. Trekka til øl og gammeldansk? Vi drikker ikke gammeldansk, men en øl har det gjør vi, og sitter og prater, ja. Hva tutning er det? Ja, allstående tutning. At man fer en pause fra daglige delen om bæg arbeid og familie og hus uten døy. Og lykke komme bort fra og bæg få det fysiske og det sosiale på, ja, sammen. Kan du si noe om hva dette gerande sten og her, eller i kjøkken av vik, at du gonger til at slunga fellesskap i måte at du ikke er det? Ja, det er at du har noe, du gleder til affæra. Och så bara till att du är aktiv, att du är bedre fyra, du är bedre utskott i tjänsten och ja. Hvor är det som du nämnde synder, men hvor är det som bulkgrunn av dronjon mannen som samlas?
det tar som jag spelar handboll som vi kände och alla uppe det har spelat samman och här läggs det tre att det innan. Och det sambandet du har vittar eller det är nu i öron sammanhang. Ja, det som Nils säger det blir ice till några varsler, några jolla frågor och ja, några turer här och där, det blir det. Tid renna själva det är inte att sparka innan du har fotboll. Det tann aktiviteter du har gjort en vecka eller du annan aktivitet eisne? Jag spelar sen är det till stadväg. Det är bara en vetensjön men så blir det en tvärfärd så att innan då och man har fysiskt arbete eisne så det blir eisne till det som man anbefaller nu att döva. Om har ho att skapa en sån fällskap eller släppa på en sån fällskap helt något råd till vad det man kan göra. Alltså I alltid jogginggångar är det öliga viktigt att man tycker att sig själv och man kanske bara ta initiativ till att lukka mig om det är fotboll eller om det är mat eller tonlek till att jag sätter det igång kanske själv och kanske ta samband med folk som kanske det allra viktigaste det var samma folk som man tror samman vi ja. Så det är bara att färre igång det. Tog ju någon renner sted Nils. Huxa jag lycka att ända ut där. Vad skulle du prata om I det? För Marnon? Nej, det vet vi inte har vi komma så alltså jag kunde förestilla mig att det är de heter tilltag här till det flera filmare som sitter här I mitten. Så är det nästan viktigt att det är det. Tack för det bara och gå vikskift. Ja, jeg vil bare sittande til Olaver Ellefsen, formøver I Jaunstøve nevntene. Vi får prata sammen en løte. Ja. Om menn og helse og Jaunstøve. Skal vi sitte øksel I øksel? Ja, det spurningen, ja. Ja, hvis vi börjar, kanskje eisen vi står jo til fader bare vatten, som vi da har hørt det eisene, kanskje først og fremst og brett og iverskipa, hvis vi börjar her. Hvordan hever han fører mæveren til I 2019? Råkner vi til lykkan ek svær som det menn. Ja. Hvis jeg rykker. Jeg kan bare råpa hardt. Nei, jeg vet ikke. Det er sjående her som har det som blomman I eksen, alt fantastisk. Og det så det som har det helvete til. Og så det nok snakker om mennesker. Man har alt spektret. Ett vet du, ni kan nu. Fiskar ropa. Nej. Så nej, jag alltid att men så vi då hörst det så hittar vi halsliga efter då ju hacktalsliga så häver mavren och ta för sig mavren det är inte särskilt gott. Det är här är näck vandamal och näck ting som vi där jag tar fatt i. Vi såg ju en fyrlöster för det boys are failing säger Simbardo I sina framlöve. Tar standas I allsamt värre I skolan och tar spel och heltespöl. En stor pastor växer upp utan pappas hund eller utan en närvarande pappa. Och tar få nu I större mån värre uppbyggningar än pappan när det var boskapen till honom. Halta tid och Jaunstov nämnt ni att samma rak kan suttjast eller är galtande I förrjun. Jag haltar att allt var rak det det samma här I förrjun, ja. Så vet du bra penseln så det så såg jag det som tingen här. Och det helt rätt att rangen klarar sig varje skolan. Och detta kommer att få filter långt nu. Alltså det vi såg mer och mer att det törver och hackar uppbyggning för att få starv. Så det kommer att få filter. Tar vi tar som tältespel så det ganska ett fackord som är första sen det vi och kanske inte så helt samt vi ödlan som man säger om man målar det så svart. Det tycker vi att här rangen som klarar sig väl och tog hemmen nog skulle klara sig I eisne. Men här är det så att här är tendenser runt till att flutcha in I hela världen och det är vant. Och han nämnde så att vi att det är något ranger som manglar en firmament och det har vi eisne för och det har vi haft och
framvist att det är något dranger som manglar men man får firmament. Men det så att du ser fyr där att tar dranger som växer upp och i det här var väldigt omstöver att klara sig. Alltså du kan säga att förjar ett eldorado för manfolk eller för den man kan säga innelöva mannen. Alltså det är fantastiskt att du kan svära flåt eller att du kan svära i fjötlen eller i björken eller köra harrer eller en råka. Så det är godtidse och det är möjligt. Och självt om det är ganska flera dranger som inte suttjar det stora ut så är det lika väl det är några möjligheter. Men tar vi två som störv och arbetsmöjligheter så suttjar vi det nog så något att hemma gåva störven alltså det är affärer till chips det är affärer arbete som arbetsmöjligheter som lossar eller det är att arbeta kartrailare eller vad det ska vara. Att de störvene något av dem är i ekviliga högt. Alltså hvis du hittar efter showen eller fiskvinn så är tälliga showmon och minka vid 1000 det senaste 20 åren. Och det är en stövgång ner efter. Det tror jag att det är automatiserat. Det tror jag det är automatiserat. Det är inte något som händer i framtiden. Det är länge sedan jag hänt och det helt fram vid att vara således. Så nog så något att ha man väl lönt störven och kräver mer och mer utveckling och det är mer och mer jenter som är starkare, som är starkare här. Du har varit sin Renato, men kvar är största avbjörningarna i förrjun nu, då det är om dranger, män och jaunstöve? Alltså jag alltid att alltså nummer 1 är sån väldigt hälsa, det är det som är även här i det. Nummer 2 är ett nämnt flera för det att vanda mycket störv, alltså det kommer för att läsa i Vigskift social om Marstein som miste alla förlägga om på skipet. Vi sända och dranger till sjöss ut i vanta och där kommer åter invalidera i logistik och det är alltså det är blivit bättre, det är fler arbetsplatser som tar till allvar men i halt att det är ett ekviliga störst vandamål. Vi såg ju sån töllen till såna att det är några fler män som är ut för vandlock till låt vi söka vanda men nästan till vi har vanda med störv. Och det tror jag att det är något som vi du Janstovnämnden kanske har visst nekva att det är att det är vi jag vet ha väldigt möjligheter att vara samman med akkurat det är samfället skruva samman så att vi blir helt borste för akkurat. Men här var som vi har varit Atlantsædna barsten så att strujast vi tar livast yttre tar är ju inte ens väl utboner tar är ju 4 flera arbetsvanlockon tar gänger inte räckligt att lakna och tar eja största parten och i haktölon för brottsverk, fångstelsrefsing, heimlöse och självmord. Men det är nog heller inte beinleis något nytt. Men hur allvarsamt är detta, ser vi jaunstövebrillon? Nej, det ser allvarsligt. Alltså, det är och alldeles stövan är västnand. Det är det som videoklippet vi hon amerikaner de visste att det är alltså samhället något som det blir väldigt jag vill drunk. Snackar man om män och här som höpnar så man nästan samhällta så vi kvinnofällaje plear att göra en exposure i 8 mars som är allt showa kvinnedagar till för att sätta fokus på jaunratten till 4 kvinnor. Men det är inte nek som gör så här färd om. Halde är vi för om allt showa manfolkadagen som är den 9 november. Jag vet inte om det är så, men öra mest farlöjve till papar och föräldrar myndelaget är ett munligt inte i ödlan för det som ganska särskilt blir omrött då vi snackar om jaunstöv och män. Här var män troplar vid att göra varstvisse och under att samskipa en slugan där. Alltså ja, det här alltså man kan säga att det är att maskuliniteter som det måste ju snurra sig nog snäck om att det här var dyrve och här var självsvåldigt och att vara självstöver och virsten och men det ligger en fett lojs ner att du samståndet rönnar kvar David har verkligen du och du tog mig chaufför i offerlightlot. Så det är och det har vi att samskipa en som en manfolk att det är till torför där. Tror jag att hesi ämne som vi tar som det är inte så lätt att sätta berätta vid det traditionella maskulina laglotten. Men så kan man så säga att nekve män ber år för att då väl att sparka dyr in alla möjliga ställen och bruka alboar för att släppa fram med att hur det arbetet tar vi då som män och rattende och hälsa och jaunstöve?
Ja, det nog att här vi att man inte vill vara offer like låten och man har ju shortly hov man ser ju ganska själva som en offerboll på samma sätt som kvinnor har gjort det sätt ni är. Kan man säga om hur orsaken är klarar det? Nej, jag håller det ligger i maskuliniteten och nästan att vi skulle nog klara det. Gång nog. Jag ledde fram en utvarpssamröve vitt och allt jag har mannfolkat det nu i 2016. Här då nämnde jag att det är en avvisur avgänger emot mannen för det bara att vara män. Kan man inte do i? Minst inte. Men det är det, alltså det är, du kan se att det är att män det är män som är mer härskaper från mannen och det är några män som uppför sig gött och nejtaka och så vidare och det har nekt att det är lätt att ha alla män i samma bas. Så det är som en minnelåd ger för alla balkeren avbördna fyr. Och du har ända vantan vid att sätta det upp med män är här och kvinnor är här så fast du alltså krutcher mellan två parter. Och tar vi ta sig jämst så snurrar det sig nog sådär inte om att tingen skulle vara ens. Men det snurrar sig mer om det att terforingarna som är till mannen och terforingarna som är till kvinnan att det skulle borste så är det att få huvud till att leva så i fulla potential ut. Vi plejer att säga att hälsan till mannen hon kan ganska sälja mätas imot till utbyggvingar stöje. Det vill säga att män vid gåen utbyggvingon är som helt bättre fyra än män som inte har utbyggving och utbyggving är naturligtvis inte samma som pengar. Det vill säga att du kan gott äga några pengar utan utbyggving. Hur hånker det samman hvis du ska sätta några fler år då? Jag håller det är nog snäcka spårningar om sociala normer. Alltså vi kan säga ärastande så är utbyggving lik vi några pengar och sociala normer än vi chat hem som har utbyggving är nog snäcka att du ska ta det av hälsan och chatta själv. Och i förjon är det framvis nog snäcka att du kan skott känna riktiga pengar utan att ha några utbyggving. Själv om det är större är äckligt högt så han var lukar säga att du ska mer hitcha efter uppbyggarstige än efter intök hvis du ska hitcha efter kvartexar är bättre än själv. Vi får ända vi har snackat om lossner. Lossnen är väl självande att män gerast mera tillvidar om sina hälsostöve och sina avbjörningar annars. Huckbordsbröjting är nog ett. Hur kunde dranger och män själver böta om med sig kanningarna, de tölene och haktölene som vi söker? Ja, det är alltid det är först och främst man måste börja sig själv. Jag alltid att vi skulle röjna alla att vara goda firmenter. Bäge fyra och syner och men för och dötter och fyra och ungkvarvet. Det är alltid det första rätta stiget att ta och den största man behöver ska man helst ge öron och det tycker vi till för bara gott visser. Så halt jag äsni att man ska bli bättre till att leda upp hjälp. Kanske nu är det flera för vi halt vi skulle ta det i allvar att vi är värre till att leda upp hjälp. Vi är värre till affärer till lackna eller affärer och be om hjälp. Och man vet att man häver som en sån blinda vinkel så är det snällt att se okej så man helt vänta hötten och färra upp be om hjälp. Så vad söknar jag gör det? Landstyret är reisende på her. Hva er det at gjøre at han politiske myndigheten? Alltså det första vi har nämnt det är att vi ska ha bättre värde av mannen som är i Vandaviklans störv. Alltså vi måste sätta mera krav till arbetsplats. Det och kanske arbeta samman bättre samman i arbetsplatsen och välja och män och ranger och det som att vi ABC eller att skipa folkar som huskar sig till män här som tar hjälp av kvarnör och det alltid är öliga gott äsne. Och så alltid är äsne att här män som har hot här skulle ha samma rätt till föräldraförlöve och ha rätt till att vara samma vis under böten ens väl som mammorna har dem. Och det vill äsne styrka om omsorgarna lägloten att vi kanske då bättre att eller att det var mer naturligt att kunna hjälpa till vid hus och ta upp en till ålagt arbete som är vid hus. Och det är nästan att samhället är ekvilian strukturerar sig i hälsoversionen alltså en orsak till att det är så främmande för män att komma in i hälsoversionen det är bara konfolk här.
alltså det är nästan alltså med en partner startfolk när konfolk och det är det främman för Jakob. Och styrka vid omsorgen är likloten till Jakob. Alltså det har vi tagit mer av akkurat synen och dötron. Ja, men så är det nästan mer naturligt att arbeta vid hälsoversen. Det är också om störv så är det en störv som är näkt tryggare än något som jag har se på när man får störv. Så det är alltid att det kan man göra politiskt att hellre att jag var mannen en kvoter än att skulle börja som fällskvoter. Bøtt og ung de brukar og meddeljan ekva tøy og i bæge barnagøren, vokstøv og skola og i så som samfellet i skola sammen i det. Hva krever det av barnagøren og skolan? Hvor åper det ligger vilka time och stone det börjar här så det är liksom det här nog här man ska sätta in och det är torrt du kan själv inte länka 30 och se om vi bryter varselskipan och så om 20-30 år så blir det Mariant ja. Men här och nu alltså I halt det man ska räna få fler män in i dagstånarna och att som jag gör det att göra husavöranden mer virsnar att det är en virken pastor av starfolk av hopp någon. Och ett annat som är upplagt eller som man borde göra mer av det är att män kom ganska och som vi säger gestar hjälper folk eller gestar domsfröingar in och det var naturligt att man i en kultur eller onkel alltså papper våri och starva oss där jag man eller två tog på tammatan så kunde man finna mer naturligt att män våri till stigar chabatten och det till den. Olar Ellefsen formar Jansson tack för det. Så här. Slapp igen där vi Det sista av skrånne en viruslön som vi skulle hanta och det har vi skilt för landstyrskvinnan I hälsomålen, Syri Stenberg, att ta sig av. Ja, nu kommer en spännande löta. Det har ju varit upp till en och vunn faktiskt att sända in om man har bo på för eira få heiron att mottaka folka hälsa virslunna för 2019. Nu ska jag lukka skilja det rätt. Vill det korta mynd på här först eller ska jag läsa det först? Ska jag läsa grundkjövingarna? Nej, det kommer inte. Nej, fint. Grundkjövingarna för man har valt och år som man har valt hessar. Vi immeskleika och hoa har domsnämnden lärt folkhälsa virslunna ut 2019 till en och jag ser att immeskan och fjolbrötan hatt vunnit ut till föringar vid Baje Rusle och tonleitje och vi till att skapa en karm om fällskap och samvirre. Om ett av välkärande avtöknen som har varit, sier han lydlaten. Det är gott att kunna veta sindra hjelp till tarra som inte har det gott. Folkehälsoraje hever hese senast I årene mer og mer arbeid vid salarlige helse, og her hever han hopunden og vi sunnum fjellbrøttene av en sera livande hatt, givet sitt utkast til føringar, bare til å flenna og til å renna, og hette godt for bare sal og likam. Og han som fer folkehelsevirslunna og I år ingen annar enn Finn Johansen. Hjertelig at lukke Finn, og velkommen opp her. Jeg så ikke han ofte som et folk etter vennen, her han tekster av fralsen utrådte, og I veie. Hjertelig at lukke. Vær så god. Og en enda for et lukke. Og en heier må du hava. Og noen øyrer. Sånn, vær så god. Jeg skal ha en størst klapp for et kjempestørst arbeid. Hjertelig at lukke.
Mikrofon, ja. Ja, tack Siri. Rörter det. Det skjoltan det är såna fast där men det är ju heter har höjer till tick om frivillig ut här och nämnt hon och Jasper fällskapen och utrata fällskapen som har gjort ett mäknararbete för att folk i förjon kunde hosanna sig, så kunde röra sig, så kunde vara vision. Jag vill så häpen att funna en figur och en clown som jag isne har vimmar så folk kan flänna och cykla och fjäsa. Det gör det så ännu bättre. Men till tick om frivillig ut här till gör ett mäknararbete halde av fram vid tog. Det är gott för okra bøtten och okra ungdom och för att komma till atterliga. Det ger oss när vi får en rättliga näckbete salerlig hälsa. Och till män jag vet det sannliga vi ontlodande att det kommer till rörslo. Och det bänkner för en joggenboxer så just med cykelchips rätt i vägen och rennande eller gängande så kunde det gått till Arne Ferry Tides. Men det är färre ut där så färdigt ånga gjorde de natt. Det är ett gott vikskifte och allt det som gör ett gott arbete för det. Man ser frutliga fällskaper och sånt. Till öja hettar och till öja hettar det. Och pengarna kommer väl vid en läsande. Tusen tack för det. Ja, hade vi det som var av skronje där. Tack för att du mötte och från Folkhälsorådet för att tacka för att ni som har hjälpt till. Gott vikskifte och ansiettekon.